Sehlaw kan i lawm. Zingka kai lomi kha hi bantuk te he a ngei lomi nan um ma? Okay. Mino pakhat khat nih kan phawt piak tuah law. Ticket cu si lo maw? Laksawng kan ṭhenhmi hna si. Zeidah nan tuah lai ti kha donghnak kan chimh te hna lai. Hnulei ṭhumi kha hmailei rau law ka duh ee. Hika tlang khatnak le tlang hnihnak he lawng ngai ee. Zia nan nih bu hi cu US ah minthangmi bu ah nan ruah hna hmai tlang ṭhut hi nan i cuh rua lai ti ka ruah ee. Hnu um ro nan i nan i cuh ee ka duh setsai lo ee. Hmailei ṭhumi cu biahal lo bak si lai. Hnulei ṭhumi paoh biahal. Okay, kan i lawm tuk. Khoi zingka i ra zanlei ra kho lomi kha nan kut thlir to law. Tuzan lawng rami. Ah, kan tab bak ti. Okay. Season ka nolh lai maw rang tein. Tutan kan cawnmi hi Khrih zultu sinak kong si e. E Okay. Zultu timi a sullam cu cawnpiaktu pakhatkhat kha an hnu in dawi i a sinah um i biapi ah a chiahmi pawl kha biapi ah chiah ve i amah nunning bantuk tein nun kha zulh timi sullam a si tiah Baibal ca hin kan cawn khawhmi si. Mah tikah Jesuh Khrih zultu kong kan chim tikah Jesuh Khrih nih cun zumtu kha kan auh i Matthai 4:19 khi kan relmi khi si. Jesuh Khrih nih zultu pawl hi zumtu hi hong ka zul u tiah a kan auh tikah vancung khua kai ding ah kan auhmi si lo. A kan auhmi cu thlarau tlau chanchuahnak rian ṭuantu ah kan ser hna lai ti khi a kan auh chan a si ti kha chun ah kan chimmi si. Cucaah cun zultu kan timi cu Khrih nih vancung pennak kha kaltak in vawlei mi vialte khamh awkah a rat i vawlei cung a nun chung vialte zong kha thlarau tlau chanchuahnak rian kha a ṭuan bantuk tein kanmah zong kha Jesuh nih a lim rih lomi rian thlarau tlau chanchuahnak rian ah Khrih sinin nun cawng in nifatin te a nun a hmangmi hna kha zultu taktak an si ti kha kan chim. Mah dih hnu ahcun zultu cu zeitindah an si? Jesuh Khrih chim ning ahcun Jesuh Khrih zultu kan timi cu Jesuh kha an zulh bak. Zulh bak ahcun caan caan i din zong khi um lo, zuam zuam caan ah va kal tak zong um lo, zulh bak khi si ko. A kalnak paoh ah zulh ve khi si. Thlichia tilet um lak lak a um zong a um ve. Mitcaw a damternak hmun zong a um ve. Tlang cung a mui a mui hmai aa thlennak hmun zong khan um ve. Ke si. An zulh bak ko e ti. An rian vialte kha an kaltak kha Jesuh kha an zulh bak. Cu Jesuh nih cun an nunnak kha a thlen hna i an thinlung kha a thlen hna i an khuaruahmi kha a thleng bak. Cu aa thleng i anmah nih biapi in chiah tawnmi kha Jesuh Khrih nih biapi ah a chiahmi biapi chia vemi an cang. An i khat ti lo. Mah tikah cun Jesuh a mission, Jesuh nih vawlei a rat chan kha kan rian a si tiah kha Jesuh mission ca khan an chan chung vialte kha an nung bak i kha bantukin khan midang zong kha thlarau chanchuahnak rian Jesuh Khrih mission ah rian a ṭuantu an i chuah khawh ve nak hnga ding caah midang zong kha a cawnpiak chintu a ṭhihruai chintu kha Khrih zultu cu an si ti kha kan hmuh khawhmi a si. E, ka salai hi ka ṭhial kho setsai lo eh. Okay. Cu tikah Jesuh zultu pawl i sining ah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih nih phundang kan chim si ahcun Jesuh Khrih zulh dingah a cawnpiaktu pa bantuk tein khan midang zong kha Khrih zulh dingah a cawnpiak vemi sining an nei. Mah nih cun Jesuh Khrih bia kha an cawng bak. Bible kha an cawng bak. Bible nih zeitin dah ti? Bible nih zei kong dah kan chimh ti kha ṭha tein an hlathlai i an cawng. Cucun zeitindah Jesuh Khrih nih Pathian rian hi a rak ṭuan ti zong kha fiangfai tein an cawng i an hngalh ve. An hngalh ve lawng si loin Jesuh nih Pathian pennak rian a ṭuan bantuk tein khan an ṭuan ve, imitate. Jesuh Khrih nunzia kha Pathian rian ṭuan ning kha an i cawn. Cu tikah kha Jesuh zultu pawl sining a um rihmi cu Jesuh Khrih kha midang bantuk tein midang kha an kawl hna i anmah bantukin khan Jesuh Khrih kong midang a cawnpiak kho i zultu ah mi ser kho ding si dingin khan Jesuh Khrih zultu pawl nih cun midang kha an ṭhithruai ve hna. Cucu zultu taktak i sining a si ti kha kan cawnmi si. Mah tikah ziah hi zultu sernak kong hi a biapi tuk. Ziah Jesuh Khrih nih ka zul u, ka zul u, follow me ti lengmang. Vawlei a rat chan hi hi rian ṭuan ding bak ah khan a si. Mah thai pali hlei kua ah hin Jesuh Khrih nih a hmasa bik zultu auh hna si. A timi hna cu hong ka zul u, mitlai tu ah kan ser hna lai. Phundang kan chim cu hong ka zul u. Keimah hi nanmah bantukin midang nih an ka zulh khawh ve nak hnga ding caah mi a sawmtu ah kan ser hna lai ti khi si. Cu tikah zultu 12 cu zulh cu a fial hna i Judah Iskariot kha a tlau. Minung 11 nih felfai tein Jesuh an zulh, an nunnak a dih tiang bak an zulh. Cu 11 nih fel tein an zulhnak nih cun Jesuh Khrih thawngṭha hi vawlei ah khuaruah hin har in a karhter i vawlei hi khup le thal a leh. Cucaah cun Jesuh Khrih nih hi zultu ṭha taktak nun ngeih ding hi zumtu pawl nih kha zultu 11 bantukin sining dihlak in Khrih zultu sernak ding ca i kan nun kan hman ding hi Jesuh Khrih in number one zumtu sin a kan duhmi si. Cu rian cu Jesuh nih kum zat a ṭuan? Kum thum te lawng ṭuan. Mah tikah Jesuh hi cu ministry ṭuan hi a thiam tuk. Ah, kum thum lawng vawlei ka lun lai caah hin. Hi 7 billion tu cu 8 billion kan si cang cu minung hi mu. Vawlei cung i billion pariat hna zungzal nun hna an hmuh khawh nak hnga ding caah hin zeitin in dah thawngṭha an theih khawh lai timi khuaruahnak khan Jesuh cu a thiam bik si. Zeitindah a ruah? Keimah ca i a nung taktakmi minung 11 ka ser hna lai i cu hna nih cun mi kha an va ser chin te lai i cu ser chinmi pawl cun thawngṭha khan va aupi lai i a theimi hna nih khan an aupi chin lai i vawlei ah hin Khrih zultu taktak hi Khrih a rat ṭhan hlan ah hin vawlei thlarau tlau vialte hi zumtu an i chuah kho lai ti kha Jesuh nih theihmi a si. Mah ca cun zultu 11 nih cun an kal i mi kip kha zultu sining an sawm hna. Paul zong nih kan cawnpiak hna bantuk hin midang va cawnpiak ve hna u ti Timote zong kha si ko lo maw? Hi nangmah kan chim ve hi midang va chim ve. Kha midang va chimmi pa nih kha midang chimh chin ding khi si. Cucu zungzal nunnak mi vialte nih kan co khawh nakhnga ding caah lam ṭha bik thawngṭha karhnak rianṭuannak ah lam ṭha bik Jesuh Khrih nih a theih caah khan hong ka zul u mitlaitu ah kan ser hna lai. Cu Jesuh Khrih cun kum thum te ṭuan hnu ah kha amah kha thi. Thi ding si vancung khua kai lai ah khan lamkaltu pakhat pariat ah ti ṭhanmi hna cu kha Thiang Thlarau nih in Thiang Thlarau nih ṭhawnnak nan khah te tikah cun vawlei cung khuazakip ah ka tette nan si lai ti si ṭhan. Khrih tette rian cu zeidah si kan ti si ahcun kha Khrih zultu tampi ser ṭhan kha si cu. Cucaah cun Jesuh nih biapi bik ah chiahmi hi mi vialte kha amah sinah kan kal le amah kan zulh i thlarau tlau chanchuahnak rian ah khan kan zapi te kan ṭan dingmi hi a rak rat hnawh chan zong si a kaltakmi rian zong cu bak cu si. Cu pinah Khrihfabu nih rian pakhat hmanh kan nei lo. Cu pinah zumtu nih pakhat hmanh chuahchanmi kan nei lo. Nunchan zong kan nei lo. Zumtu aa timi zungzal nunnak aa ruahchanmi zumtu vialte i kan nunnak in Bawipa nih a duhmi cu thlarau a tlaumi hna Khrih zultu ṭha an can lawng si loin thlarau tlau a kawl ṭhanmi an can khawh nakhnga ding ca i cawlcangh rianṭuan hi Bawipa nih a duh bikmi si ko ti kha kan hmuh khawhmi si. Tu cu live nan thlah cang i nan bu kong hi tam ka chim ti lo. Zingka ka chimmi pakhat cu nan bu i nan nan mei kong ka chim cu thlanglei thlanglei nan cim i meipi khi ṭha tak si. Atu khi zingka ka chimmi cu van ṭhat ah a piah nan thiam lo i a chiami pi lo. Ke a thiammi mirang nan fial cicet hna i software in khin khala te hna an van tuah an piah cicet cun khi khi mi ti tang i pumh khi zeitluk phungchim thiam lo zong ah hallelujah te au sual ding khin um cu. Ṭha tak mi si. Khi miti pakhat khi zeizat dah si cu cun thong nga si ko cu nan miti khi nan electric mei khi mu. Miti pakhat nih khin missionary pahnih thlah khawh cu. Tu khi nan van lo mipi nih khin mu. Miti dihlak khi zuar law missionary 50 hrawng nan thlah khawh. Cu tluk i ṭhawngmi bu nan si. Sihmanhsehlaw zultu serchan ah khan hi Khrihfabu hi Bawipa nih a derh te nan fial lo sual si ahcun 4 million nan ngei ko nain ting hnih te zong hi mission thlahnak ca i hman lo fawi te cu. Zeizat dah nan hman cu ka thei bak lo mu. Makha Lai bu kan um te dan si. Kha kanmah lawng rak si loin Zei ruang dah Khrihfa hi kan ṭhawn ding tluk in sunparnak caan kan ṭhawn lo kan ti si ahcun Mirang nih cun consumerism an ti. Mah zawn ruahnak lawng te kha biapi ah kan chiah. Kan biakinn a ṭha lai, kan song system ṭha lai, zeisi kan pulpit aa dawh lai, kan kan biakinn a kik lai, aircon ṭhat sai lo kan remh lai ti phun lo ṭhutdan hi ṭha deuh lai, nem deuh lai. Atu hoi na hi ṭhutdan hi nan i ziak tuk i kaw ṭhutdan pi kha nan rem lo cu nan bu hi. Kaw ṭhutdan kha nan van thlen i atu khi zei phun te ding nan thlen hoi khi si ko lo ma? Kan ṭhutnak hi kan siarem deuh lo ti phun khi si cu. Nanmah ṭhutnak siaremnak ding lawng te kha nan ruah. Mah tikah lamkaltu 12 hi mino zong ka ti tawn hna cu praise and worship zong an sa bal lo. Solfa zong an cawng bal lo. Music zong an cawng bal lo. Daram hrimhrim cu tum dawh an si lo. Zeidah an tuah? Khrih zultu bak an ser ko. Cucaah cun ka chim ṭheumi cu Jesuh Khrih hi kan bu ah hin pastor ṭuan seh law tu kan tuahmi vialte kan tuahpi hnga maw? Jesuh Khrih CEBC a nu bu chairman ṭuan seh law fang ṭhuam a khawl lai maw ti kha khuaisan ngan taktak si. A khawl lai lo ti kan chim ṭheo. Sikhun ah fam ṭhuam kholh cu herh lo maw, herh zong herh ko men lai. Sihmanhsehlaw top priority pathama usa pe si maw, a biapi bik si maw tiah khan nu bu rianṭuannak ah fang ṭhuam kholh kha a biapi bik si bak lo. Nu bu rianṭuannak i a biapi bik cu nan nutung hawi Khrih zultu an i ser i a innchungkhar kha a fale vialte kha Khrih zultu ṭha an si khawhnak hnga ding ca i a ṭhi hruai khomi nutung i chuahter bak kha dawkaw nu bu ministry a target cu si ko cu. Zeidang pi khi rian um lo. Hika i nu bu choir nan sak kho lo khawh lo zong a poi lo. Fangṭhuam nan kholh khawh lo zong a poi lo ka ti keimah nih cun mu. Rawl ulh thla nan cam khawh lo zong a poi tuk dawh si lo. Khrih zultu ṭha nan nutung hawi vialte nan chuahter hna cun cu za. Tangmi cu Bawipa nih mah tein khan ko lai. Tang Bawipa nih khan ko lai. Cucaah cun kan rian ngan bik hi mah thai 28 kan chim tawnmi khuazakip ah kal u law miphun vialte kha zeiti a ka zultu ah va ser hna u ti cu. Hi command an ti, command timi cu nawl pek si. Zingka chun zong ka chimmi cu nawl pek timi cu duh na duh ah na tuah khawh, na duh ah na tuah khawh lo timi khi si lo cu. Zei si na tuah hau ti khi si. Example ka chim. Tu hi Min Aung Hlaing nih Hakha pawl kha nazi paruk hnu leng chuak hlah u ti. Hakha an ning pin ah nawl an zulh ko cu. Min Aung Hlaing cu nan duh maw ka ti hna, duh hlah an ti. Ya nawl cu nan zulh kun ka ti hna i a chuah cu ta an ti cu. Min Aung Hlaing zong nih command a pek hnu cu zulh hau ko. Cu bantukin a kan khamhtu Jesuh Khrih nih command a kan pekmi kha nihin zumtu Khrihfabu nih hin biapi a kan chia lem lo. Tuanbia ngaih khin kan ngaih sawhsawh. A kal ngammi pa va kal ding phun ah khin kan ruah. Mah caah cun Pathian pennak rian taktak kha hmual ngei taktak in Lai Church nih an ṭuan ti hi vawlei ah um sasai lonak hi mah caah cun si. Zei holh si cu ka thei lo, kei he holh phun tam tuk he cawh in ka thlahuh vang phah timi khi Lai holh si ko lo ma? Phung men te i hei tuah lo cu ṭha lai lo hei timi khi Pathian rian thlarau tlau kawl hna hi Lai Khrihfabu nih hin ṭuan lo ah cu a ṭha lai lo hei ti fang khin kan ṭuan cu. CEBC hna ti ve, mission pathum hna thlah lo cu ṭha lai lo hei ti phun in mission pathum hei thlah panga thlah hna cu nan nih ca khan cun zei si Kawl pawl Kawl pawl nih Taluk khi ei pio ne to na ka ci an ti cu ang help mi rul tlang pi an ti hon i hlau sual ci che mei thin sual se zong vialte hui dih lai an ti zei si ṭhawng taktak mi vui kan ti, sai te na vui kan ti na, vui cu nan thei ko lo ma? Vui pi kha hngelh ko ah khan cun santlai lo cu hon thawh ci cun thingtlang zong a thir khawh dih cu. Khrihfabu hna hi nanmah bu si ca nan bu in chim ko nan bu hna hi aa hngilh ko mi vuipi bantuk nan si cu. Aa ṭuan lo cu a ṭha lai lo tiah mi sen tlawmpal hal i ṭuanter i von ṭuan taktak law a tlaih tlaih khawh ti lo ding bak i rian ṭuan kho dingmi Khrihfabu nan si. Thlarau tlau kawlnak ding caan. Hoi tuak law nan cheuhra cheukhat dawkaw million pali si cu tam khawh ning cu. Minung thong thum le zanga nan si cu chungkhar he ka ruahnak ah zariat cu nan um ṭheo lai. Vice chairman pa chungkhar zat nan um nan thei maw? Family khin zakua. Missionary zakua nan thlah kho nan bu nih hin Khrihfabu tangka tel lo bak. Zingka zong ka chimmi cu US ah ummi chungkhar paohpaoh nih hin missionary pakhat thlah kho lomi dingmi chungkhar kan um lo. Missionary thlah ah hin kum khat ah thong hnih si. Thong hnih cu thla khat ah 160 le fangruk si. 160 le fangruk cu tepherh hnawhnak tissue khi tom 12 hrawng lawng cawk khawh. Ek tammi chungkhar lebang kan si ahcun zarhkhat kan ek khi daw si ko cu. Ko mei. Sikan ngei lo taktak i dawr kal hmangmi nutung hoi hna nan si sual ahcun zarh hnih mitsur nan cawknak hrawnghrang khi si. Zeicahdah cu rian cu hmual ngei ngai in kan ṭuan lo kan ti si ahcun Bawipa comment Pathian nawl peknak hi kan thluak chung hrim ah cazin ah a tel lo. Cucu Bawipa nih a kan fialmi rian a kan tlottertu si. Cucaah cun hi comment dawk si u le nau hna zultu ser hi Mirang nih cu intentionally in ti tim ciammam bak in va ṭuan dingmi rian khi daw si cu ti kha zingka kan chimmi si. E, kan von ṭhial a si si ahcun mi a cunglei nih hin an ka bawmh keimah hin ka hmeh zong hi ka fiang sai lo. Ah, ka hmeh ko rua ti. Nan ka bawmh ma ka hmeh he na nau. Okay. Mah ca cun ka zawn ah hin kan, kan timi cu zumtu pakhat hi zultu ṭha a chuah khawhnak hnga ding caah pakhatnak ah Pathian he aa pehtlaih hau. Mah tikah Pathian he pehtlaihnak a nun a nei, thla a cam, rawl ei lai zong ah thla a cam, ca ko lo maw? Mah tikah a um sual tawnmi cu Pathian he pehtlaih fel ngai ko ṭung i zumtu hawi he pehtlaih lo kan hmang. Ka pianthar cun za ko. Cu nak a zual deuhmi cu a piangthar group te kha mah te lawng i komh i inn khat inn khat hrawnghrang hin tui ngang i khuang tum i lam kan hmang cu. Zultu ṭha timi hi Pathian he kan i pehtlaih dih in khan next step ah pehtlaih dingmi cu kan vawlei minung hawi pawl he pehtlaih ding kha rak si. Connect to other. Midang he i pehtlaih i ṭhanṭi i Khrih biatak in ṭhanṭi i dongh mah dih in cun zumtu hoi thazaang kan lak ṭi hnu ah khan connect to ministry. Nan Khrihfabu nih rian a ṭuannak youth ministry ah maw thlacam ah maw nubu ah maw media maw nan bu nih nan tuahmi ministry kha ka chim cawk lai lo i maw pakhat khat paoh cu i tel hau i tel hau. Ningani nubu ningani thlacam vah ti paoh i kai hi kan saya thawng le pension a la cangmi upa pawl pali nga rian ah ruah kha a fawi te cu Laibu hi kan bu zong khi ka chim tawnmi cu cawnpiaknak paoh kan chim online hna ka phung chim nan ngaih bal sual cu nan theih ko la vei tam tuk khi ka chim cang. Laibu kan bu zong ah khin Chin Chin nu timi khi thlacam ṭhawng tuk e nan theih ko lai Chin Chin nu khi mu kan bu zong ka chim cu Chin Chin nu hi kan bu hin um hlah selaw kan biakinn hi na thla um men lai e. Nikhat ni in zarhpini zingka pahra tiang khi hohmanh kan um lo cu. Chin Chin nupi lawng he brrr thla cam zungzal ko kan va kal paoh hamah lawng thla rak cam e. Lai Khrihfabu le tawh tlaih kong he nan strict tuk in nan bu ho vialte na tawh an tlaih cu ka thei lo. Ho dah tawh nan pek hna nan bu he? Pastor vialte an nei ma? Cun EC paoh nan ngei. Okay. Cheukhat bu cu tawh he chairman lawng nih a tlaih lai ti te hna an hmang cu. Chairman pa le nga sio lawng a kal peng thlacam bal lomi si hoi. Thlacam duh pawl an rat zong ah khan nga sio nak te hna va lak hau. Chin Chin nu cu tawh pek cawk si hlah kaw ah copy tuah piak ko hi ka ti e copy in tuah piak personal in Khrihfabu tawh ngeimi a cang amah kha. Cucu Chin Chin nu cu kan bu ah thlacam lo ahcun kan bu kha mitthlam fawi te. Tuchan mithla he biakinn an ngam tuk an ti fawn cu. CEBC hna he biakinn ṭhapi pahnih sak i ti. A pahnih tein zarhkhat cung mithla um fawi te cu. Ka thinphang ngai si Lai biakinn hi nan ni cathar nan sak ah ning state dang ka kalnak pawl cu Mirang nih an chuah tak ciami biakinn chia pipi khi si hna kaw an i pumh bu hmanh mi thla um sual lai ti ka phang cu. Capo biatak si ko selaw kan herhmi cu prayer ministry thlacamnak hna i tel ve lo biakinn cawlcanghnak he pakhat hmanh i tel ve lo in khan zeitik hmanh ah Khrih zultu ṭha i chuah khawh si lo. Naa tel ve hrimhrim hau. Kha cawlcanghnak ministry naa tel hnu lawng ah khan dakaw thlarau sernak timi ngaih hram kha na thok lai i thlarau tlau sinah kal hram na thok lai cu. Mah tikah Pathian sin lawngah thlacam zungzal ve i zumtu hawi sin phan bal lomi ministry pakhat khat ah aa tel bal ve lomi kha thlarau tlau sin an phan lo hrimhrim. Chanthar minal holh in kan chim si ahcun phak cu chim lo phak lo hmanh fawi lo. A ruah hrim khi an ruat lo cu. Thlarau tlau va kawl cu chim lo kawl lo hmanh khi fawi lo. Thlarau tlau kawl a herh ma herh lo ti hrimhrim kha an thluak ah um lo hrimhrim. Indiana ka phak hnu i ka tutet mi cu ka ṭhancho mi cu tenit tuk cu cu. Nai kha nan bu Daniel pa nih khan kan chimh lai te keimah nang rak thiam lo deuh cu. Ka zum cu a ka chimh lai te kan la lakah sia he nih le thiam tuk ko a ka chim duh hei lo cu. Nan bu nan sual bak. Sia van nih le lu hmuh zi khan sia thong hong kan chimh la ti le kan hong phak pok a thiam mi han tu e keimah pi lawng ka toter cu. Okay, Daniel pa cu zoom ko ne ning ka ti. Daniel pa nih cun a ka tuk pi cu keimah nang thiam lo deuh he. Niam te khin a tuk ya doi doi khawh si lo. Chim duhmi cu thlarau tlau kong kan thinlung um lo ahcun zanlei sang a phak fatin te dawk te nit kun te hna khi cuang ko cu. Walmark kal hna khi cuang hor ko cu. Mah tikah thlarau tlau sernak nun tiang a pemh cangmi hna cu caan sunglawi in ngeihmi vialte kha dawkaw va hman sawsawh ding kha a pam an ti i Khrih zultu sernak ding caah thlarau tlaumi hna sin an phan cu. Mah tiang a phanmi zumtu ṭha kha dawkaw Lai Khrihfabu han mangṭam a tlung cu. Caan caan ah cu a pastor keimah lila hmanh hi thlarau tlau a kawl tawn lomi pastor kha kan tam tuk cu. Cu tikah kan bupi hi zei dah can? Thlarau tlau cu ceih ceih hlah aw. Thlarau biakinn i a hong i pummi discipleship hall in an chimmi cu nan leadership nih hin biakinn a hong phanmi minung lawng a chuahter hna an ti. Khrih ca a kalmi minung chuahter lo in zei zarhpini fatin te biakinn church attender lawng nan ser ti. Laibu cu kan dihlak hi biakinn ah hong i pummi level ah kan tang cu. Khrih ca i biakinn leng ah chuak i zultu ser a kal dingmi kha level phanmi kha kan tlawm tlawm ti hmanh he kan um lo te chim cu a zoh chia lai kan ti bia kha si. Ngai kan um lo kan um lo kan um lo taktak kha si. Cucaah cun kha ministry pakhat khat naa telnak in khan connect to the lost. Mitlau kha na banh ve lai cu hnu ahcun mitlau na banhmi hna kha zultu a sertu disciple maker ah naa chuah lai ti khi a si. Cucaah cun u le nau hna zei step ah dah nan um? Pathian he pehtlaimi step, midang he Pathian a bia ṭimi, midang he aa pehtlaimi step, cucun ah Pathian rianṭuannak ministry ah aa tel vemi step, thlarau tlau a va kawlmi step, thlarau tlau kha Khrih zultu ṭha midang kha a kawl vemi aa chuah khawhnak hnga ding caah a ṭhi hruaimi step khoika dah na phak? Bawipa nih cun thlarau tlau kha mi a kawl vemi zultu a ser hnga dingmi minung ah an i chuah khawhnak hnga ding ciang i hei ṭhi hruaitu disciple maker ah khin zultu a sertu khi phan hna seh ti he Bawipa nih a kan duh taktak mi si. Zei ruangah dah Lai Khrihfabu kan tha der tuk i Lai innchungkhar kha zei ruangah dah kan rawh tuk ti ahcun kan innchungkhar kha ra pei Khrih zulhnak kong voi khat hmanh kan i cawnpiak bal lo cu. Kan i cawnpiak bal lo. Biakinn lawng ah Khrih zulhnak kong kha kan thei. Catial thiam pa pakhat nih ti ca. Pakhat pa kha ti vanlawng mongh kong oh sorry surgeon Lai holh in cun operation tuah kan ti. Lai holh tein chim ko si mu. Mirang nih surgery in timi Laimi nih operation kan ti cu te. Oper pakhat pa cu sibawi sianginn a kai i operation tuah kong kha a cung i a thiam tuk i a hmak zong hi grade A lawng te ngah. Kan nih hi cu Laitlang rami kan tam deuh caan hmak zakhat lawng te ngah. Sihmanhsehlaw mah mipa cu surgeon sinah voikhat hmanh operation a tuah chun bal lo. Nan fiang thiam ko lo mei? Mah mipa sinah cun kal in operation ka paw hong ka tuah ko tiah na ap ngam lai maw ti. Ca cu thiam taktak sianginn ah cawng a zah dih. Zeitin dah paw ah si ti zong zah dih hmak zakhat lawng te ngah. Sihmanhsehlaw mi paw kho at taktak bal lo. Na papi fak selaw mah mipa sin cun na ap ngam lai maw? Ap ngam lai lo. Zecaah surgeon sinah naih tein training kai bal lo cu a zong a taktak bal lo. Mah tikah atu Lai Khrihfabu, Laimi zumtu kan nun cu zarhpini lawng kan i pum i phungchim lawng te kan ngei tikah khan phungchim ngaih khamh fian ah hin hmak zakhat kan ngah dih nain zultu sernak taktak training hna hi a voi khat te zong kha training zong kan kal bal lo i a ser zong kan ser chun bal ve lo cu. Mah tikah kan innchungkhar pianthar cu kan duh tuk nain chungkhar piangthar ding i ṭhithruai kha zeitin kan thiam ti lo. Kan nih kan duhnak le bang ahcun hei siseh law kan duhmi cu mah kha ṭha tein au ṭhi ṭuan ko i kan um lo kar khin kan fale vialte khi an pianthar tuk ba a khu tin rak khu hna seh ti kan duh cu. Kan hong tlun bak kan hallelujah amen te au hna seh ti kan duh. Ka dual an an au lai lo hrim. An au lai lo hrimhrim. Zecaah kan tuhmi thlaici te kha a keu ko lai i kan zunmi cu kan tuhmi thlaici theipar si ko lai cu. Cucu Khrihfabu zong hi si ko. I nan bu ka phak hlan ah hin ka chim a ṭha hnga ma te ka ruahmi pakhat ka chim lai lomi kan chimh ta hna hmanh le. Bigger is not better an ti Mirang nih mu. Mi tampi si hi a ṭha deuh tinak si hlei lo. Tahchunhnak nan bu hi tu lio ah vawlei cungah member tam bik nan si. CEBC a ṭha bik tinak si lo. Fiang thiam ko lo mei? A ṭhami Khrihfabu cu zultu tampi sermi Khrihfabu si. Member 3500 nan si zongah zultu sertu pakhat hmanh nan um lo si si cun cu Khrihfabu cu bu dang in hi bu ah hong i pum sawhsawhmi bu khat khi nan si ṭhan ko. Thlarau tlau pakhat hmanh nan chuahpi mi um lo. Atu ning nan si cu a thlarau tlaih cia hmanh nan thlah sual hna lai ti phan um. So lo mei? Rak ṭhawng ngai balmi thlarau vialte kha lephiat dih lak nan tuah hna lai. Cawl kho ti lo lak an um sual lai ti khi phan um cu. Zeicah? Khrihfabu nih a rian taktak a simi thlarau tlau chanchuah i mi vialte kha zultu ṭha i chuah khawh nakhnga cawnpiaknak training pakhat hmanh um lo pi in sianginn chung lawngah operation kong cawn peng i voikhat hmanh surgery tuah bal lo ahcun mi damnak ding tiang cu zeiti hmanh si kho lo cu ta. Lo mei? Cucaah cun kan herhmi cu Pathian he pehtlaih tiang lawng si lo. Zarh pahnih hong i pumh tiang lawng si lo. Ministry thlacamnak i voikhat va kal tiang hrawng lawng si lo. Thlarau tlau sin bak i phak khi si. Phak lawng hmanh si lo nun hrom i kha thlarau tlau kha Khrih zultu ṭha aa chuah khawh nakhnga ding ca i lamhruai cawnpiak ṭhithruai khi si. Nan bu hi kan zoh lengmang hna i za za cun kan thei hna lo nain zultu a sermi hi sia hi lawng dara maw si ti ka thin phang cu tu hi. Sia he lawng hoi hna hi sia thleng zong ve ka ti bal cu ka dua mi hi EP kan GS pa nih sia thleng hi EP tuan hi hel tlak nak dok a si ti cu. Biakinn kong te hna satap te hna nih khan EP ṭuan ahcun sikhau cang cu staff pawl kha si ko lo mei. Biakinn hman ning te hna sikhau hi na sik lengmang hna lai i sau deuh deuh na ṭuan lai nin huat deuh deuh lai sau deuh deuh na ṭuan lai nin huat deuh deuh lai donghnak cu hel na tla te ko lai. Siathleng hna hi nai he mission chairman bak si ko ka pupi si ko kha ka duah EP bak na si minung thong thong thum le zanga cha za kan lawmhpi tuk nain cu ni ah cu thla ah cu kha kha kan tuah lai kha kha nang na nang cutin na si lai ti nak ah na caan na dih sual i zultu pakhat te zong na chuahpi lo sual ah hin cun vancung khua EP na si maw si lo ti kha Bawipa nan hal te ṭung lai lo i na ngaichih lai dawk ti zong he ralrinnak ka pek pah cu tu he kan rian taktak hi pastor kan si zongah zei bantuk rian kan tlaih zongah zumtu paohpaoh i kan rian ngan bik kan i thihpi dingmi Bawipa nih kan chan ah lim hna seh ti a kan duhmi cu kanmah le zawn cio in Khrih zultu dang Jesuh Khrih ka hram han chuahpi hna seh ti kha si ko. Na fale zong chuahpi ko hna, na nupi zong chuahpi ko, na va zong chuahpi ko, na innpa zong chuahpi ko hna. Nan bu ah aa pum bal lomi minung pakhat ka theih ko timi nan kut thliau cu. Nan bu ah aa pum bal lomi nan theihmi an um maw? Okay, thlir cio ko tuah law ningzak lo tein an ho dah ti cu kan hal hna lai lo. Ya pakhat lawng nih ma theih, pahnih, a dang hin nan thei lo ma? Nan mui hi thlarau tlau hrim ka ek hman nan rel hna lo he. An duh a va tlau hna seh hei ti. Lai holh le ka uar bak mi cu cei seh ti khi si cu. Atu thlarau tlau pawl le cei seh ti phun nan zoh hna. Nan Khrihfabu ah hin a fiang ko mi cu tu cu nanmah bu si caah nan bu kong ka chim bia kha si maw hihi Sia Thawng nih CEBC tongh hna tiah online hoi hna nan thlah ahcun khi an tan an tan lai mi thangchiat mi ka lo te lai mah kha ka bia ka van nalh ta. Nanmah bu kan si caah nan bu kong hi ka chim mi si, Lai bu hi kan lo dih. Hei tu ko a fiang ko mi cu minung 3500 nan si i vei khat lawng nan i pum i nan biakinn khi 1200 lawng an tlum ko mi hna fiang mi cu zeidah an i pum lo tinak si? Automatic in 2000 na pum lo tinak si ka. Ma cu ka nan cawng mi paoh nih kan theih. Va silh nalh awk zong pa um maw? Um lem lo te ka hei ruah ko cu kei cu. Hi nan bu nan i pum lio le bang cei tuak lo minung 600 lawng an tlum hna cu 1500 nan si cu. Cu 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 automatic 900 cu nan delete ko hna. Trash can ah nan va chiah hna hnawmpung ah. Cu tikah a fiang ko mi cu si aa pum tawnmi minung 1000 nih hin minung pakhat le cheu tiang sawm ding nan ngei hrimhrim ti cu fiang cu. Saka lo mei? Minung pakhat le cheu ti tel cu sawm ding nan ngei dih. Mah pi lawng nan hong i pum kho lo. Bible ca chungah pakhat mah kong ka chim ṭheumi cu voikhat cu pakhat pa kha a dam lo i a hawile pawl nih Jesuh sinah nan chuahpi. Nan thei bal maw? Chuahpi mi han tam tuk i cawh sual zong fawi te. An hon chuahpi Jesuh Khrih kha te khan phung rak chim lengmang ko i mi an tam tuk i Jesuh ka hram an phakpi kho lo. Mah tik cu mah hna he an pasal ve ka ti CDF phun an si. Lam kha um na lo kha an kawl. Zeitin nan tuah kha? Inn cung bak an kaipi. Nan Khrihfabu biakinn hna cu sel cu a khorh an i har taktak hnga he ti. Home Depot bak ah hriam an cawk hau hnga. An nih hi zei in a rak si cu kan thei lo. Zei khum a sia Bible ning ten chim ko si lo ti. Jesuh Khrih bia chim cuahmah nak ah khan a hawile pali nih cun Jesuh Khrih hmai bak ah khan run thlak i Jesuh nih a damter ti. Mah tikah theology siang Bible siang kai hi ṭih nunnak cu Jesuh nih a damter ti a za ko mi kha Bible siang na cu hi pa hi amah zumhnak thawng maw dam maw hawi le zumhnak thawng nan ti cu. Ko lo mei? Amah nih Jesuh sinah ka kalpi u a tinak kong zong um lo. Si ko lo mei? Hi pa hi a zumhnak hi Jesuh Khrih hi amah nih a zumh ruangah maw dam? Cun a hawile zumhnak in dah dam? An buai. A phi cu aman nih an hngal lo. Kan hngalhmi tu cu de si hawikom ṭha Jesuh sinah phakpi tu hawikom a ngeih caah dam ti cu kan hngalh. Si ko lo mei? Nan bu thlarau zawmi vialte hi hawikom ṭha an herh dakaw. Biakinn phakpi tu hawi an herh cu. Ngasiopi tu hawi an herh lo. Zudinpi tu hawi an herh lo. Movie zohpi tu hawi an herh lo. Ramvaihpi tu hawi an herh lo. Thawngṭha biatak umnak hmun ah sawm tu hawi an herh. Le nau hna. Mah ca cun mino zong ka ti tawnmi hna cu nangmah hi midang ca be a good friend, midang ca hawikom ṭha si. Hawikom ṭha timi hi lungretheihnak paoh ngeihpiakmi hawikom khi hawikom ṭha ti si lem lo cu. Hawikom ṭha timi cu damnak Khrih sinah kan phakpitu hawikom khi tuk hawikom ṭha taktak si cu. Nan bu ah hin hawikom ṭha a herhmi minung 1500 an um. Aho nih dah kawl hna lai? Sia Thawng nih kawl peng ko seh zarh pahnih tinte amah pei zohkhenhtu pastor si cu ti nan fial sual si ahcun 3500 cu ni 3500 rau lai ko kum hra. Kum hra voi khat cio an ton hna lai. Lamtan ah kha cheu cu nan rak thi cang lai vei hnih nak an tong man ti hna lai lo cu. Pathian rian hi minung pakhat lawng rin in na ngah lo. Southern Baptist kan kai ah khin example an kan piah tawn e. Khem ah. Tahchunhnak atu zan cu nan hong tam ngai he maw? Minung pakhat hin kan vice chairman pa nih hin hello na dam maw te nan kut in tlai hna selaw tu he pakhat hnu pakhat in hi vialte a kan tlaih ah hin minute pathum rau lai. Sikalamai. Mah kha kha chairman pa kha siathleng nih a bawmh lai i khi lei siathleng hi lei vice chairman pa nih ni tlaih hna sia cun minute pakhat le cheu lawng an rau lai. Sikalamai. Hawi pakhat aa sawm caah a cheu a zor cu. Mah kha kha anmah pahnih lawng rit loin nan orhlei kam i a ṭhu ciomi kha na dam maw tiah an liang nan bengh hna si ahcun zeizat dah kan rauh lai? Second pakhat lawng rau lai. Cucu Pathian rian Jesuh Khrih i vawlei ah pennak rian ṭuan hna seh ti a kan duh dan kha si. Ahohmanh kha ṭhutter sawhsawh kan duh lo. Kan zapi te kha na dam maw tiah kan pawngkam a ummi vialte kha liang va beng ding in thawngṭha biatak theihter ding in khan Bawipa nih ṭuanvo kan pekmi si. Vei lo kong kan chim ṭheo cu Francis Chan kong maw? Francis Chan cu kanmah Asia minung ah cun tulio US ah hin thawngṭha chim ah Bawipa nih a hman taktak mi si. Amah nih California Khrihfabu a dirh. Minung tampi an hong karh. Minung thong kua thong hran si rua ka te church ka maw ṭih cia cun ka thei lo. Mah cu ka ruah lo bia. Amah bak nih thok cu tluk ṭhangcho Khrihfabu cu chuahtak huar ko cu. I bu hi kum ti lai lo ti si. Ya na der na der na chuahtak an ti a chuahtak hau ti si ko. USA pumpuluk an khuaruahhar. Zeitin dah hi pa hin amah nih a dermi Khrihfabu chuahtak khawh ti si. Interview an tuah ko. Cu fiang tein chim. Khrihfabu cu ti Khrih i pum kan si. Kan zapi te hi sunparnak caah cawl ding kan si a ti. Sinain atu kan nih Khrihfabu cu keimah lawng hin pulpit cung in phung ka chim i minung thong hra nih nan hong ngai peng i kei hi hmur si ning law ti a chim phungchimtu si caah khan Khrih pum ah khan hmur aa chia. Kei hi Khrihfa Khrihfabu ah hin Khrih pum ah hin hmur si ning law kan bu hi Khrih pum si seh law kan bu hi a pumpuluk in a thi i hmurpi lawng a cawlmi bu kan si. Cucaah cun hmurpi lawng in cun Pathian sunparnak aa ṭuan khawh lai lo caah hin ka chuah bak hau te chuak ko cu. A langhter duhmi cu kan member hna keimah lawng in Pathian rian ṭuan ding ka si lo hi nan zapi te daw sunparnak ca rian ṭuan ding nan si cu ti ruah bak ah khan dakaw a chuak huar ko cu. Kei hna cu minung thong si nan bu hoi hna in pastor ka la sual law zeitluk i Khrihfabu i hi thongpi pa te pawl an ka thah deng zong hin CEBC pastor phuah lai cu ka ṭih tuk la nan bia ka hei ngaih tuk ah hin lian do tin chan kan nupi le kan ṭih tuk hna lio ah hin cun put ti an vaih sual hmanh in ha kan ti hna ti cu kan ṭih tuk hna hin nan ka hro hmanh hin ha ti ding khin ka um hnga nan bu ah hin mu sihmanhsehlaw Francis Chan nih Khrihfabu hmuh dan cu amah pawcawmnak men kha si lo zei si Khrihfabu cu Khrih ti ning tein a nun awk si ti kha cawnpiak a duh hna caah chuak huar ko Lai pastor zong a chuak ngam mi um ve selaw ṭha ngai ka ti tu tiang te cu keimah zong ka ngamh rih lo thla ka cam piak u kan bu ka chuak ngam hnga nak mu mah lo cun kan bu zong khi hmurpi lawng cawl dawh si ve cang cu tu khi Nanmah bu zong hi hmur papi lawng hmur paruk nan ngeih hna hi. Hmur rukpi lawng sup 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 ti zungzal fawi te. Aa duai pa nih kan bu ah crusade camping a kan tuah piak. Nanmah nih cun nan theih deuh lai nanmah Thantlang lei in chuak mi si. Mah hmanh cun thinghual lei khin rami seh law daw amah chim dan ah khan. Thinghual nan tam ko lo mei ka hin. Voikhat cu Lai pa kha vancung khua hong kai i vancung phak lai inn ṭhapi luh lai cu aa ngai tuk an hei hruai an hei hruai i inn mui dup nawn pi khan an va chiah i vanpang ah khan hmur papi lawng khan rak cawl i mah hi na khan si na umnak inn si an ti a thin hung tuk i aziah vawlei cung kum lio ka pian thar tuk ve ko ṭung zia hi khan nan ka chiah minung zong an um ṭung lo. Mah cucu van inn cawngtu pa cu nan nih Laimi cu nan hmur lawng in Pathian nan rak thangṭhat i hmur lawng nan hmur lawng vancung khua phan. Ca cun nangmah zong khan na um ve lai ti. Lai hmur papi nih cun sup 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 tiah an rak chawnh ti cu van pang khi an i benh ti. Hmur papi nih cun sup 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 an rak ti. An pum kha phan ti lo ti. An kaa lawng Pathian an thangṭhat tikah khan an nunnak kha Khrih caah rai an thawi lo tikah an hmurpi lawng phan a ti. Nan Khrihfabu in chim ṭhan u selaw pastor lawng nih zarhpini fatin te pulpit cungin phung kan chim peng si cun member 3500 nan si zongah zei lawng a cawlmi bu dah si? Hmurpi lawng cawlmi bu si ko. Bawipa ca aa lawm bal lai lo. Bawipa ca aa lawm bal lai lo. Cu tikah minung 3500 hi dakaw sunparnak caah Khrih ca nungmi in khin i sersiam hna selaw a puah bak in puak hna seh ti khi Bible nih hin a kan duhpiakmi si cu le nau hna. Cucu Bawipa nih a kan tinhpiakmi zumtu nih kan fuh dingmi si ti kha zingka sau ngai in kan van chimmi si. E kan van peh hna lai e. Okay. Pathian nih vawlei tu hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngaihchun te kha a pek i cu fapa ngaihchun te a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai ti kha vawlei kan aupimi thawngṭha bia cu si. Jesuh a zummi cu an thi lai lo, zungzal nunnak an nei lai. A thi hngami kha zungzal nunnak phaknak ding lam ahcun Jesuh zumh bak hau. Si ko lo maw? Mah tikah cun a Bible ka palh sual maw? Rom ngan 10:17 si rua ka ti. Rom ngan 10:17. Mah hrawnghrang kha si ko ka palh sual cun kawl te ko mu nan mah te. A Bible nih khan cun Jesuh Khrih min cu zeitin in dah an zumh lo cun an aupi khawh lai ti lei in khin a thok. Sinain an hnu lei khan kan hon leh khan a fiang deuh. Kan hon leh cun zeidah si kan ti si ahcun chimtu cu thlah an si lo cun zeitindah thawngṭha bia cu aa chim khawh lai ti? An kal lo ahcun zeitindah thawngṭha bia cu aa chim khawh lai? An chim lo cun zeitindah an theih khawh lai? An theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai i an zumh lo cun zeitindah Khrih cu ka bawi si tiah an auh khawh lai i Khrih cu ka bawi si an ti lo cun zeitindah khamh an si khawh lai ti? Cucaah cu minung pakhat hell a tla hnga dingmi, Khrih loin hell a tla hnga dingmi pa zungzal nunnak a phak khawhnak hnga ding caah cun chimtu pa a pawh hmasa bik hau. Cu lo mei? Cu ti pok ding ahcun Bawipa nih kan duh si. Ngai ding ah Bawipa nih kan duh lo. Zei si? Pok ding ah kan duh. Kal ding ah kan duh. Ṭhu ding ah Bawipa nih kan duh lo. Thawngṭha aupitu dingmi hriamnam siter kha Bawipa nih a kan duhmi si. Mah caah cun kan hnulei ka rat lio zong kan ka chimmi Vincent Paul timi pa nih ca ṭialmi Satan a van ṭhat tuknak cu van kai dingmi zumtu vialte nih hin Jesuh Khrih thawngṭha chim bak lo i an hmur an cipmi hi a si ee. Ka lo te nan um i thawngṭha hi thlarau tlau sinah chim lo te bak an zoh zir i Satan van ṭhat tuknak si. CEBC hna hi Satan van ṭhattertu Khrihfabu nan si sual kho cu. Nan si sual kho. Laimi CBCUSA member 32,000 hi Satan van ṭhattertu phu kan si sual kho cu. Nu le pa nih hin bia nan hei ka hal ve tawn mi cu mino pastor ka si ca khan thong kan fale cawnpiak khi kan thiam lo tuk e. Zeitindah kan fale kan cawnpiak hna hnga? Zei pawl dah na thiam lo an ka ti ka ti tawn hna. Mirang holh zong kan thiam lo ti si. US siang kai cu si hna kaw US ning in cawnpiak zong kan thiam lo ti si. An thiam lomi cazin an lak ciammam cu an thiam tam taktak ka si. An thiammi cazin ka van lak piak hna. Thlacam na thiam maw? Lai holh na thiam maw? Bible rel na thiam maw? Thangṭhatnak lasak na thiam maw? Na thiam lomi kong ah complain hlah nga na thiammi te tan tuahpi hna. Siko lo ma? Thiam thiam lomi tu list lak la lak la lak zeitin dah ka tuah lai ti nakin thiammi te kha tuahpi sa ko cu. Ka fa la hong hong thu thla kan cam lai ti thiam lomi ho dah um? Kan um maw? E mi thangchiat kong le bang kan hei thiam khawh ning he kan lei he a kah bak kan pei a kah cu. Mi thangchiat kong ah hin cun CDF an sermi liang kah mi zophei an sermi nak khan rang deuh cu kan lei he ran khawh ning a puah te hna i ṭhat ning. Jesuh zultu 12 kong a thei lomi hmanh nih khin thangchiat dingmi minung li cu 30 cio cu kan ngaih hrim. Cu tikah cawnpiak kan hau lo cu. Mah tikah kan fale hna kha fale hna hong tuah thla kan cam tuah lai ti cu kan thiam dih. Bible rel thiam lomi kan um lo kan thiam dih. Sangalo lo mei? Zoh lo in fale kha Bible ciahpi thiam lomi kan um lo. Chungkhar pumhnak zan fatin te tuah kho lo ding mi ho hmanh kan um lo. Nanmah Indiana nanmah bu zong ah hin pakhat ruahnak rak pek balmi hna cu atu ka ka chung zong nan um men ko lai ah nan bu hi keimah bu bantuk si ko. Mirang holh in phungchim nan thiam lo si ahcun zan pariat le pakua kar khi kan na pum lai timi law chio law hramthok thlacam ko u, Bible rel ko u, cun thlacam cah ko u, thlacam u law phungchim caan ah khin YouTube chuah ko u. YouTube chungah phungchim ṭhami tor si. Keimah te hna i discipleship ka chim khawhmi nakin hin YouTube i discipleship an chimmi cu an ṭha professor lawng te nan chimmi si cu. Mirang holh an hei thiam khawh ning kan fale hi. Ye cu kan tuahpi ko hna lo. So ko lo maw? Tuahpi lo i kan thiam lomi kong tu kha list kan lak i tuan lo lak in kan va tuahnak in kan thiammi te tu hi thiam lomi kha philh ko thiam lo cu thiam lo si leh cu kan thiammi te ya kan tuah ko lo. Cucun van pial ta ṭhan ding lo maw? Tahchunhnak ah Lai Khrihfabu ah hin ziah hi hi discipleship group hi kan thok ko lo. Zultu sernak small group tete hi kan thok ko lo. Ha kan thiam lai lo eh. Kan thiam lai lo eh ti kha dong zungzal ko. Tahchunhnak atu nanmah bu he hei tuak ko law Laimi bochanmi nan tlinnak bu human resource thongthum le zanga bak nan umnak bu hi bu ah hin ṭha tein small group a hruai khomi cu zathum cu nan um hrimhrim lai minung zathum cu nan um hrimhrim lai zathum nih khan minung pathum cio hruai law zakua si ko cu lo mei zarh khat ah voi hnih caan pe law nazi pahnih voi khat ah ni hnih zan ah nazi pakhat ni li zan ah nazi pakhat tuah law minung zathum nih group pahnih cio hruai law minung 1800 zan fat zarh fatin te Bible nan i ruah lai thla nan camṭi ko lai cu tu tenit tuk ah ka va kal ve tawn i ka zoh hna i ah pastor zong tling ko Khrihfabu rianṭuan pawl zong an tling tenit tuk thiam vialte an tling minung pahran pakul kar peng an si Mi khi ṭe tuk thiammi khi pakhat khi piangthar seh law khi ṭe tu vialte khi thlacamnak a tuahpi kho ko hna cu. Bible study zong tuahpi kho ko hna. Ṭe tuk kong khi naa cheu an ceih lai, naa cheu khi Pathian kong an i ruah lai mi cu si ko. Har lo. Pathian rianṭuan a ṭha tukmi cu a kong ruah lengmang nak nakin tuah khawh zat te tuah taktak khi ṭha. Tuah khawh zat te tuah taktak khi maw? Ruah ah hin cun a ruat peng aa tuah ti lo cu. Voi lo nih hmun le pi zaw bah nih kan chim i pakhat pa kha khuasak a ruat lo tuk i an nu nih khan nangmah mi pa hi khuasak na ruat lo tuk. Na hawi pawl khi zoh hna ca khi an fel ning le chungkhar khuasak an ruah ning hi Nifatin te huai le a donghnak cu thinhang le voikhat ni cu zanlei panga tho ti lo ti. Zing pahra a fale kha va veh tuah ti hna ka nu ka pa it ko ti si. 12 a va veh tuah cu zong cun rak tho hlei lo a thi sual la ti phang i ka nu a it ko ti si pahnih an va veh tho lo panga an va veh tho ṭhiamṭhiam lo. A donghnak cu amah kha thinhang cang le a va kal le ziah tu tiang na thawh bal lo ti. Khuasak ka ruat a ti ti cu. Ani puan lu chung bak ah i khuasak rak ruat ko cu. Khrih zultu sernak kong hna hi mah inn cio ah to i puan lu chung ah kong ruah phun si lo cu. Chuah top pi pei minung pakhat te hawikom kan i komh mi zong khi kha hong tuak ko Pathian kong i ruah tu usih hei ti hei ruah te khi aa thok ko cu. Atu Methodist Church aa thoknak khi The Holy Club timi tlangval pathum hna university khi an zoh an zoh i ah university siangngakchia an sual tuk cang. Mah caah cun Pathian hin zeital a tuah hnga maw thlacam ko tuah si an ti. Hawikom pahnih ni sawm ni thum zan fatin te thla an cam. A donghnak a pathumnak pa te kha a hong i fonh ve. Thla an cam ciammam cu university pakhat hnu pakhat in revival tlung ciammam i Europe ram vialte tlung i US ram vialte tlung i cu minung pathum te thlacamnak in cun atu million pakul member a simi Methodist Church pi chuak ko cu. Catial thiam pawl den timi cu hi hna pathum nih Holy Club Holy Club timi anmah nih an i sakmi min si lo. University siangngakchia kha an sual tuk tikah khan nifatin te thla a cammi hna tlangval pawl kha nehsawhnak in a thianghlimmi club te an auhmi hna khi si. An i, an i titer ti khi si cu. An i titer. Hi aa titermi hna minung pathum te hi ti si. Atu a catial tikah an chim ṭhanmi cu hi tlangval pathum nih hin ee vawlei university siangngakchia vialte caah hin ka dual hna thla cam ko si te an rak i sawm ka te ah khin A ra laimi kum zakhat ah hi kan thlacamnak ruangah hin minung million pakul leng an piangthar te lai ti khi an rak thei lai lo ee. Cun Pathian rian cu zumhtlak tein thil hme te Pathian nih tuah u tiah a kan timi te von thok top pa khin cun thei a partertu cu ho? Pa Pathian si cu. Paul zong nih thlaici ka tu Apollo nih ti tei i thei tlai tlaitertu cu zei Pathian si ko ee. Khuasak ka ruat ti phun i ih zungzal tu cu zei thei ma tlai le lo. Tu cu kan it tuk deuh. Kan Khrihfabu hi a it, kan chungkhur khar hi a it i kan dihlak te hi kan it. Kan lungthin ahcun kan fiang ko. Francis Chan nih chim rihmi pakhat cu na fanu kha ti. Na fanu kha mileng khan ah khan nan ṭhu i kha ka fa na ihphah na bil rih lo kha na ihphah kha va fim tiah na ti ti. Vok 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 tiah a va kal i fim lo pi bak khan rak chuak ṭhan i na sin cun rak ṭhu ṭhan ti. A thaizing ah na fial ṭhan ti kha ka fa na ihphah khan a fim vok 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 va kal i fim lo pin rak kir ṭhan ti. Ni nga na chimh tikah cun kha ka fa na van Ka aw thang tuk i si rua. Ka aw thang tuk i si rua. Nan battery zong na celh lo. Ani nga nak hong phak te cun na fanu kha e kha fanu te na van auh bak khan let pah in ka pa um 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 he na chim hnga dingmi ka zah dih cang he na ihphah kha va fim ti si. Let paih bak an chimh te. A ihphah tu cu fim bal lo te. Na lawm lai maw? Nan i lawm lai maw? Lawm hlah. Zeicah? Na fialmi kha, na chimmi kha zoh lo chim kha na duh piakmi si lo cu zei si? Ihphah va fim kha na duh piakmi si cu. Atu Khrihfabu cu, tu zumtu cu Pathian kong hi let paih bak in kan za dih. Zeitin? Zultu a sermi kan um lo. Zultu sermi kan um lo. Ihphah a fim taktakmi kan um lo. Phungchim pa pulpit hong kai bak in khin fapa tlau pa kong von rel ci ce cun nan sar man. Amah nih a dih hlan ah nan rak i dih cia dih cang. A va vak lai rak kir te lai a pa nih don lai upa thin hung lai puai an tuah lai. Nan za dih YouTube nan rak zoh salam cu. Cu tik nan mah kha vai khan nan kir bal lo. Si ko lo maw? An kir bal ti lo. Fapa tlau pa kawl zong kan i thawh bal lo. A kir te lai cu. Kir nge nge la ti kan kan ruat cia cu. Si ko lo maw? Kan zah dih Pathian bia hi. Kan zah dih nain ihphah kan fim bal lo. Bawipa nih hin Khrihfabu hi a duhmi cu zultu va ser u ti Bible chung i cawnpiaknak i cawnpiak i zah dih hi si lo in si zultu ser i va kal bak kha Bawipa nih a kan duhmi si u le nau hna. Vei-lo cu ka chimh lengmang hna i mino pawl cu atu Mirang hin ṭha tukmi right now media timi an ser i vawleicung Mirang cawnpiak thiamtu hi an tling khitkhet khi si. Cawnpiaknak video hi a million in an chiah. Mah cu thlakhat ah hin 150 pek si. E kanmah bu nih khin kan cawk. Kan cawk i atu nanmah zong hi kan member nan si na lo in hin zeihmanh kan in bawmh khawhnak hna um lo i CEBC hi. Mah right now media cu ka fale ṭha tein ka zohter ve ko hna lai na ti si ahcun nan email ka pe u law keimah nih khan kaan khumh khawh hna i nan duh zat paoh kha chung cawnpiaknak kan nan zoh kho. A ṭhat ning cu fale kong zong fale ca zong um dih, pa le ca zong um dih, nu le ca zong um dih, zultu sernak kong zong um dih. Cartoon zong khi YouTube zoh sawsawh mi pawl khi si lo, Pathian kong cartoon ṭha ṭha khi fale ca khan an chiah. Cu tikah chungkhar kong van kir ta ning na fale zultu ṭha si taktak hna seh ti na duh si ahcun ihnak puan chungin si te hna seh ti khuaruah nih khan a siter hna lai lo cu si ko lo mei? An si khawh nak hnga ding ca kha cawl hram kan thok hau cu, kan thok hau. Mah tikah ka chim ṭheumi cu nan bu hi zeitin camp nan tuah ka thei lo. Cheukhat nu le pa cu kan fale kum khat i voikhat camp 350 camp voikhat an kai khawh nak hnga ding ca i 350 a siang lomi nu le pa dakaw 100 ah hin 80 nan um cu. Keimah hi youth pastor ka si caah ka theih. Mak ka ti. Nan motor zoh la hei thar khawh tung ning hi ani hmanh khi vawlei lam lo bak khi lo mi nan ngei dih cu. Cu tikah evangelist ka lo sual ma cu ka thei lo mu, fak deuh in ka chim me. Kan hnu le zong ka chimmi ka nolh ṭhan hmanh lai maw? Voikhat cu mino pawl kha camp ka kai pin. Atu nan nan Sunday school camp um lio si cu ti an dih cang maw? Khoi a fale kal ve mi nan kut thliak to. Fale Sunday school camp kai ah mah he ka han ṭhut phung hrimhrim si lo. Kal ve phung bak khi si cu. Ka hin a fel tukmi um ca khan nan ni hmah thah nak hnga ding ka chimmi si. Fale camp kai lio ah nu le he khan ṭhut phung si lo cu. An sin bak ah ṭhut ve, bia ngaihpi ve, cawnpiaknak dih bak hin an cawnpiakmi vialte kha discuss tuah i thla campi phung si cu. Nan fiang thiam ko lo mei? Nan nih cu fale camp tal nan tuah ka van in thangṭhat hna i nu le va kal lo hi cu hmai kum ca chia ko. Mirang camp kan kai ahcun mu ngakchia pali an kal si ahcun upa pakhat kal lo ngah ngah lo. An duhnak ahcun ngakchia pakhat upa pakhat nih nan kalpi hna lai ti si cu. Tikah voikhat cu kan mino pawl kha kan nih Lai cu refugee bu cu si ko. An nu le an pa nih an fale camp i va kaipi khi cu a ruah hrim khan ruat lo i sia thawng nih a kalpi hna ti ahcun an hna ngam top i Jesuh hmanh um hlah sel hna ngam ding khin an um. Venpi cu ka mongh i ka suai minung 40 va kai kha ngah lo cu minung mino 40 pastor pakhat nih kaipi ti hrimhrim kha US law um lo. Mah cucu Kawl holh in cu atana khan sa kan ṭial cu hong kan zaangfah ko u timi. Zeitin dah ka ṭial nan thei maw? Kannih cu refugee kan si. Nu le pa pawl hi an sifak tuk i zarh khat chung fale camp hong kaipi ding ah hin cun bill pe kho ding an si lo caah hin minung 40 hi minung 10 upa kal ding si cu mu sia thawngpi lawng nih hin a kalpi ko hna i a hong kaimi chung tu an kum tling an um cang caah khan kha kum tling kha nupa ai ah kan rin piak ko tiah nawlnak ca ṭial hau. Mah cun tawun ka lak ko lai timi min thu thau rih cu ka thu te ka hei kai pi ko hna. Mah lakah cun mirang pa te he kai ve ani ke ṭha lo mi si. Texas cu weather khi 108 degree hrawng si cu khua la cun a lin taktak khi si. A hmul hmul sau nawn mi cu ruah lo bi kang sual le ti phan ding khi si cu khualeng ṭhut ah cun lin taktak khi si. Motor chung chut zong ah lin, leng chuah zong ah lin. Khualin susu pawng khi si ko. Khoika ṭhut poah ah. Mah tluk ni lin lakah dawh cun dakaw a motor chia te chung in mirang pa cu it cu. Thaithawh ai bal lo, changreu pum te khi ai peng. Te kai kai kan nih upa pawl hi cu an cawn chung vialte khi to sawsawh si ko cu. Hnu lei khin kan ṭhu hna nu le pa vialte cu fale cu hmai an cawng. Mah mirang pa cu zanriah ei ah khan ka auh ve cu. Ha ra cang hi rawl ei za cang hi ka ti. Anih kha fim ko ah kei kei kho lo e ti. Mah khan ka ning kha zak pah. Kai ka ka dak ngai cu ka rian si lo mi pi kha ka va sawm sual cu. Kanmah ka sawm mi zong si lo, kanmah puai zong si lo mi pi kha hong ei cang u si ka ti. Mah khi kan kai ah khan mino khi 250 si ko a kaipi tu khi 300 liam si cu. Mah tik amah nih ka timi cu ah na ka sawm i ka lawm ko ee te mirang cu fim hna ko ṭha te na ka chimh. Kei hi kan nu hi accident ah ni kum kha thi i keimah hi ka ke hi orhlei kam hi an ka tan mi ka si te. Rian ka ṭuan kho lo i hi fanu pakhat te kan nei i rian ka ṭuan kho lo i cozah bawmhnak in kan nung te. Hi ka fanu te hi Pathian Khrih caah nung ding ka si ti a fian lo ding hi cu a si khawh lo caah hin te kum khat chung dawr kan kal hnga nak ding mi tangka kha kan khon kan khon i ka fanu khem a kai khawh nak hnga ding ca tangka 250 fangfang khi kan khon khawh i ti keimah caah pek ve ding um lo e ti mah ca cun ka fanu caah hin kan pek i kei tu hi ka hong kaipi tikah hin rawl zong ka ei kho lo nan ihnak zong ka it kho ve lo ee mah ca cun zan hi motor ka chungah ka it i nan ei caan hin changreu te ka ei tawn ati cu tuk hmanh mu fale zultu ṭhan chuah khawhnak hnga ding caah hin Khrih zultu taktak an i chuah khawhnak hnga ding caah hin aa pe chanmi nu le pa kan fale zultu an chuah khawh nakhnga ding caah a duh piak taktak tu lawng si lo zeitin a tuahpi taktak mi si kan herh cu. Atu nan Sunday school camp ah hin kai man nan liam maw? 50 te ni zat dan um lai. Ni thum. Tan ngai cu te ko. Te khat da lei nga ba. Nan Khrihfabu nih nan liam ko lo maw sia thlang? Tangmi cu bu nih liam ko la lo maw? Thawhlawm thawh nan fel lo em em e fale khemhkainak le bu nih liam piak peng haumi chungkhar nan tampi cu mi thang ka chiat chin lengmang ko he tu he A dong ah hin cu mi thangchiat mak taktak ding ka um. Ka chim duhmi cu zultu ṭha chuahnak ding caah hin a lamkip in ṭan lak taktak hau. Budget hrimhrim suai hau. Nan fale Khrih zultu ṭha na suah khawh nak kan nih cu kan pulpit cung ka chim. Fa pakhat ngeimi paoh na fa caah zanga na khon lai. Kum khat i thlarau lei ṭhannak ding ca maw? Pahnih na ngaih si le thong khat. Pathum na ngaih si le thong khat le zanga pali na ngaih si le thong hnih. Bawipa nih thluachuah an pek i pasarih na ngaih zongah thong thum le zanga khon hau ko. Na fa thlarau ca budget suai lo piin piangthar sel a khut in khu seh ti duh hi cu si kho lai lo hi. Mirang ram ah hin cawn taktak dawh hauh cu. Tahchunhnak maw cawnpiaktu ṭha pawl hi live an thlah hna lo Mirang hi. A ruang cu an cawnpiaknak hi a ngaitu aa nunpi dingmi taktak pawl lawng nih ngai hna seh timi phung an nei. Discipleship kong tu hna chim hin live an thlah lo hrimhrim. A tuah taktak tu hnga lawng khan rai ṭha tein an cawnpiak hna. Cu tikah kan fale kha ka pawl hruaitu pawl he tong hna seh ti kan duh si ahcun voikhat cu apologetic chim thiam pa kha Southern Baptist nih an sawm. Ka mino pawl hi ka ti khawh tawk hi ka cawnpiak hna nain kei kha apologetic ka thiam lo cu. Science nih cuti cun khat ti khan ti a Bible hi tin ti pawl kha kan nih kan cawn bal mi si lo. Lung awṭawm in um cu dinosaur kong te hna khan. Mah mah cu Texas Southern Texas ah khin an tuah i Atlanta pa cawnpiak an sawm ko. A thiam khawh nih Pathian nih dara vawlei a rak ser lio a sawm ti awk khin. Ai cawnpiak lung a fian khawh nih. Keimah keimah hmanh ka khuaruahhar ko. Vawlei ser lio sawm hrimhrim lai ti awk khin chim ko. Kan mino nu hi pakhat hi kha science le Bible kong rak buai tukmi lung awṭawm mi um pengmi keimah nih ka fianh khawh lomi nu um cu. Ma cu nu nih cun biahal caan biahal ti nazi pahnih chung bak an al amah he cun minung zahnih hrawng training kan kai cu dir zung an i cawng an i tawng a donghnak cun a pemh bak si mah nu cu a pemh i ti Sunday school a kai lio lai holh thiam bak lomi si mah mi cu cu atu lai holh hei thiam ning cu bia a chim hin mirang holh man tel lo US chuak mis cu atu he kan mino vialte khi amah nih zultu a ser ko hna. Mah mi pa cu ka va chawnh cu nangmah hi kan Khrihfabu in sawm ning law zeitin dah si hnga ka ti he sorry sia tangka nan ka pe kho lai lo ka man fak tuk ti fiang te na ka chim ko. Hmai kum hi pastor a lut ding ka si i pastor ka si hnu ah cun ti free in ka rak in cawnpiak te ko hna lai cu ca cun pastor ka si tikah thawng kan thanh te lai ti cu. Cu tikah makha kemh makha pa cawnpiaknak kemh a kai khawh nak hnga ding ca khan kan mino pakhat ah 380 kan pek cu. Mino 40 kan kaipi hna van karh rawh. Mah cu dok kan bu cu kan bu nih hin ka tlun paoh ka thang an ka chiah an an ka chalh tawn i cawnpiaknak na kal paoh ah live in kan zoh in kan thang na kan chiat an ti. Thangchiat mi si lo kan sining te a hmaan ning tein ka chimmi si. A hmaan ning te sining chim hi thangchiat si maw? Si lo ti. Sining chim si ko. Mah cu Khrihfabu nih kan liam ahcun an pok dih kan mino hi. Nanmah tein a cheu nan liam lai ti cu a cheu an kai. Nan dihlak a dihlak nanmah nih nan liam lai cu pakhat hmanh kai lo cu. Hi nan kai lo ka ti hna kan nu le kan pa nih kan pe kho lai lo an ti ti si. Dollar 300 u le nau hna tuak u. Na fa thlarau ca i kum khat khem kainak i dollar 300 siang taktak lomi mirum nan tam tuk cu. Nan bank van zoh ala thong 80 hrawng. Ṭhek hrokhrol nan rak fal bi vialte kha nan khon i tam taktak cu. Bank hmanh ah nan chia ngam lo cash pi bakin Lai thil kawlnak ah bluk te pauh sual ding in a tam ta. E hi ho nih dah rak chiah? I pauh sual ding men khi tluk in nan nan thingkuang to ne ye. Chiahnak hmanh lungre thei dak mak rian tuan hmanh ah ka um lo ka an rak bauh sual lai ma ti thinphang. Tangka ngei mi nu le pa nih khan nan fale thlarau ca hin kum khat a thum siang lo mi nan tam tuk cu. A ce te lok lak cun ka dol na zeitin Khrih zultu chim lo ti Satan zultu hmanh kan qualify lo. Satan nih sika nan nei cu nazi 24 chung do fel ten rian an tuan. Golo. Bible bia si cu Satan hi it bal lo fel tein nan fale hrawh duh ah hin zing chun zan cakei bantuk a vak ko ti cu ngai ngai ah kan fale zultu na chuah khawh nak hnga ding ca zing chun zan 24 hour cawlmi nu le pa kan um ṭung lo. Cacun Satan zultu ser ding kan qualify lo. Alo mei? Cucaah cun hi bia hi u le nau hna, Pathian nih a kan fialmi rian hi capo oi soi si loin thihnak nunnak rian bak hell tlak khawh zungzal nunnak phak khawhnak rian bak si caah hin daithlan a ngah lomi bak si. Kan ṭuan taktak haumi si ti kha sau nawn in vun chim ka duh. E, cheukhat bu le bang ahcun nan nih bu hi cu mah zawn cun sei awk hin nan um lo ngai nan van ṭha. Cheukhat bu le bang ahcun mino ca bat zeizat nan suai ka ti hna i kan suai lem lo te hmai hngal tak hin ka ti cu. Ziah nan suai lo ka ti hna i an herhmi paoh hei mang ko hna seh kan hei ti ko an ti. An mino pawl kha nan herhmi paoh cu nan hmanter hna maw te siat thong a cei cei hlah sabati hmanh an kan chumhter lo. Voikhat cu Khrihfabu pakhat ah ka kal le hodah a ka ṭhial piak rih hnga? Okay. Okay, hin van lan ko sih mi kong cu chim ti hlah ning. Piangthar kan state kha Pathian a theimi step kha step panga an ṭhen i a pakhatnak cu thlarau lei a thi bakmi si. Efesa 2 1 5 kan rel tuah hna lai rang tein. Nannih bu cawnpiaknak a nuamhnak hi cu a hong kaimi paoh hi cu Bible rel balmi lawngte nan si. Nan Bible kau hi cu rang bak. Cheukhat bu ahcun ka hruk hrak ti hi a sau tuk i zu facang eimi khen lo i zia nan rau pah bang ti zong hen kan kawl hen cu an ti. Zia nan kawl ti kan hmu lo hen cu an ti. Zia nan hmuh lo ti cu kan rel bal lo hen cu ti can chim ngam ti lo. Okay, Efesa 2 1 5 kan hmu maw? Kan van rel tu la cu rang tein. Okay. Zumtu pakhat i tawinak cun kha Bible nih a kan cawnpiakmi cu ke pre-disciple an ti. Jesuh kan zumh hlan cu makha dirhmun khan kan dir. A tawinak in cun khamhnak kong kan cawn tik i an kan cawnpiak tawnmi Khrih lo in cun a thimi kha kan si ko. Si ko lo mei? Mah a thimi kha a van pianthar tikah cun mino thlarau lei ah ngakchia te ah chuah e te First Peter Peter kuat khatnak a ngan pahnih te ko. Peter kuat khatnak A ngan pahnih, a hme nih pahnih in pathum. Ngakchia chuakka bantuk si u law thlarau hnuk kha duh u. Cu thlarau hnuk nan din thawngin nan ṭhang lai i khamhnak kha nan hmuh lai. Cathiang nih a ti bangin Bawipa zaangfahnak kha nan teh cang. Zumtu kha kan hong pianthar tikah a tawinak in cun zei dirhmun dah kan phak? Thlarau lei ah a nomi te nan phan ti kha si. Mah ti cun Korin kuat khat dal li cang hlei lin cang hlei sri kan hong rel tikah cun a no te mi kha kan hong kan hong ṭhang deuh i pom phei te hnuk rak lut tawn mi kha mah tein hong kal kho cang si ko lo maw? Nu nu pa pa ti hna thiam mi ah khan kan hong phan. Mah tikah cun Johan kuat khat dal hnih cang 12 cang 13 kan rel si ahcun young adult timi bochan awk tlakmi paṭhawng ah khan kan hong cang i Thessalon kuat khat dal hnih cang hra hlei khat hlei hnih ahcun thlarau lei in nupa kan hong i chuah. Fa kha ṭha tein a zoh khomi nu le pa ah kan i chuah. Sau lai ca khan hi zawn i langhter ka duhmi cu kan thlarau dirhmun step kha si. Jesuh lo cun kan thi. Jesuh kan van cohlan le cangka kha ngakchia te kan hong si. Ngakchia te tlawmpal ah thlarau bia tam deuh kan hon theih tikah ngakchia bantuk han kan hong kal kho. Tlawmpal ah kan bala hna hong chuak, kan hong ṭhawng. Tlawmpal ah cun thlarau nupa dirhmun ah kan hong phan. Cucaah cun zultu Khrih zultu kan timi hna hi. thlarau lei in nupa dirhmun a phan i midang kha ṭha tein thlarau lei a cawm khomi dirhmun khi si u le nau hna. Cu tikah a biapi ngaimi cu kanmah le kanmah kan i hal peng dingmi cu kei hi number one hna ka si sual maw? Khrih lo pin thi rihmi hna ka si sual maw? Silo le thlarau lei infant ngakchia te piangthar ka hna nan si ngakchia te. Laimi la kan problem pakhat ah ka ruahmi cu camp kan tuah i kan piangthar i kan hon pianthar sin bakin khan a rak i pum tawnmi vialte kha sik phun in kan la colh. Tikhin um ding si lo. Kan theih dingmi cu aw keimah bantuk step he an rak tan dih cang ti kha theih hau. Mah tikah a piangthar ka hna kha hruaitu i ser hei ti bantuk, a piangthar ka hna kha zeisi phungchim ter lengmang hei ti bantuk khi a hau lem lo. A piangthar ka ti cu ngakchia te lawng si rih cu parent si kho lo, spiritual parent si kho lo, si kho lo mei. Cucaah cun kanmah kha Bawipa nih hin thlarau in a thimi a piangtharmi kha a donghnak ah cun kei i tu kan topic tu kha kal ko ning law a donghnak ah cun spiritual parent thlarau lei in mi a cawm khomi ṭha tein mi a humhak khomi Khrih zultu ṭha a ser khomi ah i chuah hna seh ti hi Bible nih a kan duhpiakmi a si. Kan problem ah kil peng ko ning law tu zumtu tampi cu kan piangthar i a za tiah kan dir. Cheukhat cu ngakchia dirhmun ah nanmah tein khan nan kal chun nan cawlcang chun. Sihmanhsehlaw balah ṭha ngai i Satan ral doh i nu le pa dirhmun in thlarau tlaumi hna kha a kilvengtu dirhmun tiang phak ka kan i tim lo. A phanmi kha kan tlawm tuk. Mah ca kan Khrihfabu hi a derthawm. Kan Khrihfabu hi a derthawm tikah innchungkhar khar kan derthawm. Si ko lo maw? Cu tikah Satan nih khan hnulei rak kan khorh. Buaibanak nih kan zelh. Pathian sunparnak caah bom bantuk in a puak dingmi Khrihfabu kha Satan a lawmhtertu Khrihfabu ah kan cang lengmang. Cucaah cun zei step ah dah kan kai awk a si? Mah le mah tein kan i ruat cio hna lai. Next slide ah van ka bawm ta law nau le hna. Okay. Khi slide ah khin kan hmuhmi cu zeidah si ti si ahcun ka chim ciami kha si ko. Pakhatnak ah hin zumlotu pakhat hi Khrih zultu ṭha a chuah khawh nakhnga ding caah cun relate kannih kha Pathian daw ding le pakhat le pakhat i daw ding in pehtlaihnak ngei ding in auhmi kan si. Zeicah hihi Pathian nih a lianngan bikmi commandment nawlbia si. Mah caah a pakhatnak ah hin Khrih zultu ṭha kan i chuah khawh nakhnga ding caah hin Pathian he kan i pehtlaih i zumtu hawi he pehtlaih nun in kan thawk hau. Kan thawk hau. Mah step lo pin khan zumtu pakhat hi nutling patling dirhmun ah a chuak kho lo. A pahnihnak kha raise an ti. Kannih cu cawnpiak i Jesuh Khrih kha zulh i Jesuh Khrih a zulmi nun ah kan phak khawh nakhnga ding ca kha cawnpiak si teach hruai. Mirang nih cun equip an ti. Mi pakhat khat kha tahchunhnak ah thiam tah na chimh. Thiam tah kha an zoh an zoh an zoh i kha kha nangmah he thiam tak tu he khan nan i pehtlaihmi kha first step si. A tah khawh ve nak hnga ding ca cun tah tah dirhmun ah kha tah ta ve hau si ko lo me. Lai thil um tu hna kha zoh ta ve hau. Kha ti khan raise amah kha Jesuh Khrih zul ding in khan lamhruai ṭhithruai tuahpi khi a pahnihnak step si. A pathumnak step ah kha kan ṭhithruaimi nu kan ṭhithruaimi pa kha release hei thlah khi si. Nangmah nih na tuahpi bantuk tein khan midang va tuahpi ve hna ti va thlah i nangmah nih a tlaunak hmun in na rak pehtlaih i nangmah nih na ṭhanpi bantukin khan na thlah lai. Na thlah hnu ah khan reach thlarau tlau va kawl ve lai cu. Mah tikah khi step khi ka nolh peng duhnak cu kan nih hi Pathian he kan i pehtlai pawngkam he pumh zong hi kan fel ngai tawn ko nain midang kha thiam a tahpi kho tiang Bible biatak ruahpi kho ding tiang kha cawn kan huam lo. Retheih zong kan huam lo. Kan sining kel ah khan kan hna ngam i piantharnak in kan hmuhmi lawmhnak hna kha kan i za i Bawipa caah temtuar nun kha kan phan kho ti lo. Cucaah cun Khrihfabu an biapi ngaimi cu pehtlaihnak kha zeidah kan lawh? I sersiamnak kha zeidah kan lawh? Kan thlahmi hi minung pa zeizat dah an si? Thlarau tlau sin a phan taktakmi pa zeizat dah kan si ti kha kan i zoh peng hau. Tahchunhnak ah 3500 chungah hin Bawipa he aa pehtlaimi le aa pummi cu 1200 nan si te ruat ko sih. Sakalomai race Khrih zultu ṭha si khawhnak hnga ding ca i cawnpiak taktakmi minung hi 300 nan si te ruat u silaw cu 300 lak cun thlahmi hi 100 nan si te ruat u silaw thlarau tlau sin a va phan taktakmi khi 50 nan si te ruat u silaw cu hman nih cun nan Khrihfabu hi ra laimi kum hra cun a khup le thal leh ko hnga. Caan tampi ahcun minung 3500 hi nan ningpi in relay zarhpini hong i pum i amah tein Pathian sin i thlacammi level ah khan kan tan lengmang tikah hin Bawipa sunparnak ca san kan tlai kho lo. Cucaah cun u le nau hna kan ṭhan a hau ti kha von chim ka duh. Kan von ṭhial lai i next slide ah khan i cunglei kan relmi Bible i dot khatnak kha mithi kan ti i a thi kan timi cu a zum lomi kha si Pathian ralchanhmi bak kha si. Ca cu kan innchungkhar khar ah kan Khrihfabu ah Pathian zum bak lomi Pathian ralchanhmi cu thlarau lei thimi si ko. Zeitluk a bala ṭhat zongah CYO miss aa zuam zongah Pathian lo cun a nung ko na thimi si. Kha mithi kha thawngṭha kan van theih chimh tikah zei si ngakchia te hong cang. Ngakchia te cu ignorant an ti i sual tuah te hna kha zei pei lai lo a pianthar hnu zongah maw aa ziak rih ko lai. Cucun zei hi set hi dah Pathian biak si ti hna kha confuse rih mi. Mah cucun midang ṭhithruainak rumro kha aa bochan rihmi dirhmun khi a si. Cucu ngakchia te kha si. Children, mah tikah thlarau lei khan tlawmpal a hong ṭhang i zei level ṭhan self center amah ca ṭhatnak lawng te kha a ruat lai. Phungchim a ngaih tik zongah zeidah thazaang ka lak khawh lai hei ti bantuk lawng te kha a ruat lai nain porhlawt ruamkainak hna kha a ngei rih lai. Amah lam ah aa zoh tik zongah khan Pathian caah hmual ngei taktak in santlai ding ka si ti kha aa ruat lem lai lo. Midang tuah ding ah ruah lai kha kha thlarau lei a ngakchia rihmi pawl lungput si ti. Mah nih cun young adult mino cu action kha hong i tel ve cang la a Pathian caan ka cawl ve ding si. Khrihfabu hna kha a ṭanh ngai cang lai. Mah tikun zei paoh ah hin a Pathian tining dah ka nun awk si ti kha a hon theih lai i midang pawl zong Bawipa sinah ka phakpi hna ding si ti kha a hon theih lai i mission minded oh Pathian nih amah pennak ca kan sermi si ti kha a pemh ve cangmi kha si. Cu hnu ah cun parent a hong kai lai i intentional bak si cang ke cu. Okay, kei hi thlarau sersiam ding ka si caah zeitin in dah aho dah ka ser lai timi kha ṭha tein plan ah suai cang lai. Mah nih mah thla nih ka ton lai, mah nih mah thla nih ka ton lai, mah kong mah kong cu ka chimh lai, mah kong cu kan i ceih lai, mah cu mah cu kha kha ka tuahpi lai ti kha ṭha tein aa tuah lai i strategic zultu sernak ding hnga ni thla le caan le cawnpiak dingmi subject pawl zong kha ṭha tein aa tuah lai i reproduction minded zultu dang ka chuahpi ve lai timi thluak a ngei lai i mah dih hnu ahcun self feeding amah tein thlarau le biatak kha thlarau rawl kha ei kho i amah tein exercise zong a tuah khomi kha a si lai i mission minded a si lai i Pathian pennak caah bak ah ka nung lai ti kha a si lai i a donghnak ahcun team minded oh hi rian hi keimah lawng nih ka ṭuan khawh ṭung lo zumtu vialte pi hi hmun khat ah kan ṭuan ding si timi lungthin a nei lai i dependable amah kha thlarau chanchuahnak rian ah hin bochan awk dirhmun kha a phanmi kha si lai. Parents si. Ti tikah minung tampi cu infant le child maw mah ca tiang lawng aa ruatmi mah thlarau thazaang laknak tiang lawng aa ruatmi mi nih sawm lengmang a haumi zuam caan ah chuak i zuam lo caan ah chuak lo phun ah khan kan tang tuk tawn hna. Orhlei kam ah next slide ah van ka ṭhial piak lo nau le hna. Orhlei kam ah hrinnak pi he born again Christian an ti. Tunai ka chimmi kha si ko a van fian deuh ngai ca khan mah hna ta he ka van lakmi si. Born again. Kan van pianthar tikah infant phase te no i ngakchia te level kha kan si. Mah tikah cun zeidah kan cawn? Learn from other. Midang sinin khin Khrihfa kong hna kan cawn lio si. Learn new truth. Biatak thar hna kha khamhnak kong te hna kha kan cawnmi level khi a si i Khrihfa nun ziaza hna khi kan cawnmi level khi a hringmi group khi a si. Khi cu thlarau lei ah ngakchia te hrin than ka te khi kan si. A pahnihnak blue a pia yong khi child pace te nau ngakchia kal thiam ka level. Cu cu zeidah kan cawn? Grow in love for God. Pathian dawtnak hrawnghrang i ṭhan kha Pathian hoi dawtnak i ṭhan hrawnghrang kha kan cawng. Cucun midang dawtnak ah kan ṭhang. Cucun zeisi aw Khrih tang i toidor nun sal lungput hna ngeihnak ah kan kan ṭhang. Khi level khi tling tuk cang tinak si hrimhrim lo u le nau hna. Kan ṭhannak step pakhat tu khi rak si ko. Mah dih hnu ah khin a senmi ah khin young adult phase ka khin zeidah kan ṭhan display Dependence on Holy Spirit. Aw ka nunnak hi Thiang Thlarau ṭhawnnak cungah pei ka dir ding si ti hna kha kan han cawng, kan langhter. Mah tikah cun midang seek advance equip midang kha zei si thuk deuh in a kan ta kho dingmi thil kha hlathlai le cawn hna kha kan i zuam ve. Kan sit hong sang deuh cang. Mah tikah chawkengtu nun hna zumh awk tlak tein sui ngun chawva hna tawnghtham nun hna kha kan cawng ve i Khrihfa nunzia ah khan fek tein ṭhannak kha a cawngmi level khi kan si. Mah di hnu ah a nakmi khi zeidah hong si ti si ahcun making disciple zultu sertu level cu a hong si. Khi level ah khin cun train in discipleship process zeitindah zultu ser a si lai timi training hna kha kan kai i cucun kha zultu sernak ding ca khan kan kan kal i reproduce zultu dang tampi chuahtertu kha an si. Mah ca cun Bible nih zeiti ti si ahcun thlarau theitlai tampi nan tlainak nih hin pei a ka zultu nan sinak kha langhter i cu nih cun Pa Pathian kha sunparnak a pek cu a ti. Khi thlarau theitlai tiah khi zawn Bible a chimmi khi Khrih zultu tampi chuahpi kha si. Cu tikah Khrih zultu tampi kan chuah ve hlan lo pi hlan lo cu kanmah kha zultu taktak kan si ti awk ṭha lo. Zultu taktak cu Khrih zultu chuahpitu hna kha an si. Kan nolh lengmang ko lai. Bible nih kan duhmi hi thlarau lei ah hring ṭhan ka te ngakchia bantuk i mah zawn lawng aa ruat fangmi cun tlawmpal mino deuh bantuk i si mah ziaza ṭhatnak tiang hrawng lawng kha ruatmi si loin thlarau tlau kha Khrih zultu a chuahnak ding ca i a cawn bak i cawng i ṭha te zong aa zuam ve mi si ding kha Bawipa nih a kan duhpiak mi si. Nu le pa nan nun ah hin kei mino pastor ka si caah hei cawng law ka duh ngaimi cu fale hna hi zeitindah Khrih zultu ṭha kan ser hna lai timi hna kan cawng bal lo cu Laibu ah hin cawn dingmi khi rak si cu. Cu cawnnak tuah usih law kan huam hnga ma dik mu? Kan huam hnga ma? Huam ko lai ti. Huam bak ding si. Huam bak ding si. Cucaah cun kei hi miphun dang te ka si i pastor ka ṭuannak han ka lung zong khawng pah rengreng. Kan pa le pawl nih hin cun an ka sik pah lamang mah lak i a ka si pekmi cu nan pastor pa zong he aa tel. Sut i hruk lo tiah te hna ka ti. Nihin zong he zan lei na ra ti lai maw ka ti ka ra ti lai lo ti caah kaa sok lo mi si. Ra ṭhan ding sala sut ka rak i hruk ko. A ruang cu ka lungthin chungah ka hei focus ngai ve mi cu zei bantuk zei bantuk zei bantuk in zei phun kan si zongah khin kan enkawl taktak a simi kan nunchan taktak a simi Khrih zultu sernak ka kal ko ti kan hngalh hnu cu zeitin thil dang kha tam tuk ngaih kha hau lem in ka ruat lo keimah cu. Tahchun ah kan hong i pum lai CEBC pum cu teh ICBC le nan bu pum cu Laitlang khuate pawl ca cun foi lo cu nan tam tuk. Kan hnulei hna kha ICBC ah kan kal le dok ah zaangfak hna in minung pathum hoi sin chuak bal lo bak kha member an la ciammam e tin an dirter hna cu hmailei zoh u an tin zohter hna vei khat bak me zui puai phun an hel hna cu. Dr. Charlie he kan ṭhu ti e sia thawng hihi CEBC te hna ICBC te hna member lak hi hoi sin chuak bal lo cha cun foi ṭung lo ngal chan sang ne cha an ngamh bal la lo ati cu. Ngamh bal ngal chan sang ka nan um sual sia cun capo a chimmi ko mu nan thin ma hang in tu zan ah Facebook ah cheih sol lo cu. Chimmi nan tampi cu ma ding ah hngar khin nan um ngai cu. Cu lo mei khi khuate lei ar zuam mi mi van hai taktak mi pawl ca i nan biakinn live zoh cu a vancung pennak khi nan lo cu lawm ngai ding mi khi si. Hi vialte Bawipa nih thlua kan chuah bi cu. Sihmanhsehlaw thlarau mit taktak ah cun kan olh ko si ahcun zeizat dah nan i pumh i zei biak tluk biakinn ṭha dah nan ngeih tinak nakin Khrih zultu pa zeizat taktak dah nan ser ti tu kha chunglei theitu cu nanmah nan si cu. Nan i lunghmuih taktak maw cu zawn ahcun? Nan i lunghmuih lo si ahcun nan i remh hau tinak khi si ko hnga. Ko lo mei? Nan i lunghmuih taktak lo ahcun zeitin? Nan i remh hau tinak khi si ko hnga. Cucaah cun Khrihfabu ka kalnak paoh ah leadership a hal tawnmi hna cu nan bu nan cawlcanghnak vialte lakah zeidah nan i lunghmuih bik ti kha si. Kan hnulei zong kha tlawmpal kan ceih i tutan hi hruaitu lo nan tam pah lai i minung pahnih hrawng nih ka chim tu CEBC member nan simi hi zei nan tuahmi kha dah nan i lunghmuih bik? Zei an in tuahpimi hna kha dah nan i lunghmuih bik? Aw, aw, aw. Aw, cucu naa lunghmuih bik. He dang te. Hmm. Dang ta. Pa nih chim ve tu. Pa cu chim awk a ngeih lai lo nak cu mah ning ani thlacam khan pa cu an ra bal lo cu. Buai thlak tak mi si kha kha. Thawng thawng pa te pawl hin chuak bal. Church council le bia chim bik an si hoi. Bodah bata pawl thlacam bal lo pawl hi church council cu an lar tuk. New Zealand na ka kal dakaw eh nangmah kha thong cin khan na si lo maw a ka ti pakhat pa nih si e ka ti eh patuk no nih cun kan in huat tuk te a ka ti ya ya ka ti na cawnpiak nak paoh ngaih am he patung pawl na kan ṭhuat peng cu ti zei he kan ṭhuat hna an ni pum bal lo thla cam bal lo na kan ti peng ko hi cu ti acu na pum le thla na cam lo maw ti a cam cu ka cam ziam lo hi cu na huat le ka ti na ka neng reng ko ti. ZEBC member nan si nan i lunghuih bikmi van ka chim rih ko tu pa pawl nih hruaitu a si lomi nih. Nan pastor te thangchiat cu si lo fawt i tutan cu discipleship si ko, discipleship kong ha zei pe pa ko. Pa pawl zeidah nan hung vih bik? Sia thawng nih an len lengmang mi hna maw? Ya tu hi zeihmanh nan lunghmui mi um ṭung lo. Khua hring tlang an tam le kan um cio ko me cu ti phun nan um he. Hriang khan le khua hring tlang an tam le salen hrawng hna kan um cio ko me cu ti phun nan um he. A Khrihfabu hi cu mu a zei lai holh in nan i pumh zong ah a zei pheng tlang nan hei tam zong ah khan a donghnak taktak cu Khrih zultu ser ding si ko. Cucaah cun nan ser taktak lo ahcun i lunghmuih ding pakhat hmanh um lo. Kan nu hon chimmi thlacamnak kong kha Dr. Chan Sung Hei nih khan a kan cawnpiak i kan herhmi thil pali um te Khrihfabu ṭhawnnak ding caah thlacamnak cu tung pakhat bak si te ṭha tuk kha maw. Nan bu kan uar ve mi hna cu mikhi thlacam nan ngeihmi khi si. Kan hngar ngai bu dang nih kan tuah khawh lomi si. Ka hei uar deuh hnga mi cu pa pawl i thawh lo si hnga. Ka uar deuh setsai rih lomi cu tar deuh rianṭuan kho ti lomi ka hen he pa hu a pi le te hna nan rinh mi hna tu ka duh deuh lo. Rianṭuan kho bak mi pawl thlacam ṭha hnga ti. Sinain kan in tluk hna lo. Mah zawn cu kan in uar. Si online zong ka cawnpiaknak nan ngaih bal sual si cun thlacam herh ti ka chim paoh mi hi ning ningani nan tuah mi te hi cu ka chim peng ka theih tawk ahcun mi bu le mi bu hi cu cawng hi cu nai hrawng khon cham mi cu thong Reverend Thong Kam te bu ni fatin te 21 ka thlan cham an bu ning pin mu mah cu cu zingka zong khan ka chim cu chun khan cawnpiaknak ka va kal hi zeitik tiang hlan nan cam la ka ti hna e atu kan timhnak ah hin cun sia thawng Min Aung Hlaing tlak hlan lo paoh cu kan cam la kan ti ko hi te. Eh sia cun a tlak lo nak ding bak thla cam hau ha. Cu lo cu thlacam nan ngol sual la. Min Aung Hlaing hi or um tuk hi te ma sial thong lai mi vialte thla kan cam ter. Ke thlacam kha i uar bak ding sin nan bu ah hin maw. Se law kha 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 zawn khan question in hal lo maw. Biahalnak pi khin i chia usila. Mah caah cun ṭha tuk laimi cu ṭha tuk laimi cu CEBC hi kan in bochan bik hna mi hna nan si caah hin khi siathleng hi vei lo a kal bal Rick Warren Church a kal bal zeitindah mi ka church si hruai si timi kha maw Rick Warren Church hi keimah ka theihnak ahcun member thongli tiang hrawng an si ah hin biakinn an sa lo cu. Biakinn an nei lo, sang kip an i pum ko. Rick Warren nih timi cu kannih cu biakinn sak kha kan tinhmi si lo ti. Zultu tampi sertu kha kan tinhmi si ti. Ka lo mei. Mah tik amah nih a ti chapmi cu mi tampi nih cun Rick Warren hi thi seh law Cheryl Beck Church cu a thi ko lai cu ta ti an ti tawn ti. An theih lomi cu ti. Sang kip ah an i small group kha thongkhat le zuruk hrawng an nei rua. Sang kip i Pathian bia ruahnak kha mu. Sangkip ah keimah nakin a fit deuhmi minung pasal ṭha ṭha thongkhat le zaruk zarh fatin te Bible cawnpiaktu kan ngeihmi hna khi a lengmi nih an hngal lo ve. Kan Khrihfabu hi keimah hi thi ning law ti atu nak nak hman kan ṭhangcho kho deuh men he. Ma cu he cun van pehtlaih chun usih nan bu kha mu. Nan bu hi rikuran ṭuan seh law ah CEBC cu keimah ka thi zong a thi bal lai lo. Zeicah ning a zan fatin te pei hmun thongkhat le zanga ah thlarau le biatak mi a cawnpiakmi pasal thongkhat le zanga kan ngeih hna cu ti khi si hnga cu. Ko lo mei kan ngaih le ngaih lo cu kan hal hna lai lo. Nanmah tein phi u mu. Khati a um ṭung lo si ahcun minung thong thum le zanga si zong hi thih hngah ṭhiamṭhiam si ko. A tam deuh nih nan hngah bia tu khi si. Minung tam deuh nih Khrihfabu thih kha nan hngah. Bu hme deuh nih zeitin mi tlawm deuh nih kan hngah. A phi cu zeidah si veve? Hai thih te veve ding khi si ko. Cucaah cun kei cu question an ka hal tawn cu. Sia Thawng Lai bu hi kan thi te hnga maw? US te hna hi decline chance tam tuk ṭung. Thi hlah ee kan thi nemmam lai lo. Ca dah kan thi lai Pathian nih bu hi thi ding in a derh lo cu ta ṭhawng ding in pei derh cu. Amah belte cu ṭhawnnak ding ca a herh te Bawipa nih timi kha kan tuah ve hau. Mah kha kan tuah lo cun kan thi ko lai. Cucu zeidah an si? Zultu kan ser lai. Thla kan cam lai. Thawngṭha kan aupi lai. Hawikomhnak le dawtnak kan ṭhanter lai. Cu hrawnghrang kan tuah ve lo ahcun zeitin? Thih te kha kan hngak ve ko lai. Nai kha vei lo ka va kal ve cu kansat ah ka va kal ve. Phung ka chim. Nan bu zong ah khan ka chim cang. Lai Khrihfabu cu Khrihfa upa pawl nih hin kut an thlir tawnmi cu mission kan ṭuan ah ṭha la maw tiah agenda an hon chuahpi an bil an tuak an tuak an tuak ah tangka hin kan har deuh rih le mission hi cu um phot rih ko seh ti an chah. Ko mei Khrihfabu hi biakinn sak dingah Bawipa nih a derhmi si lo zeitin mission ṭuan ding a derhmi si. Makha Lai leader pawl cu kan ralṭha ko. Pathian nih mission ṭuan ding a derhmi company Amazon bak ah khan kan ṭuan i mission kan ṭuanpi lo inn kan sakpi. Mah ca cun Lai Khrihfabu hruaitu pawl cu receipt a um rih si ahcun cawknak va khirh ṭhan dingmi kha kan tam tuk tiah cu dah khan kan chim si ko lo vei. Caah Pathian nih fial lomi pi kan ṭuan cu. Tikah an structures pa bia ka chim ṭheumi cu kan thihnak hnga ding caah hin zapi lungtling tein kan kut kan thlir e Khrihfabu nih we vote for our slowly death. Example a lakmi cu voikhat cu tarnu kha cuap khen san thi ding si kaw tu le tam taktak 40 hrawng ngei i doctor pa nih khan nan pi hi cuap in thi cang ding si. Cucaah cun kimu kan pe lai maw pe lai lo i ceih u. Fale pawl cu panga hrawng an van i tong ciammam an pi theih lo te cun an pi te cu a cuap ah khan khensak ngei ti zong kha thei lem lo cu te tlawmpal lawng kha khuh. Mah tikah cun a fale pawl nih cun an kut an thlir ciammam cu kan nu he 85 si cang. Kimu an hei pek lai a tem tuk lai cucaah cun pek lo in um ko seh tiah an vote ti an kut an thlir an pi cu duhsah tein an thihter e. Nihin kan Khrihfabu hi a dam maw? Tiah kan Khrihfabu a khuh cu do u. Laimi nih kan tuahmi biapi bik kan chiahmi cu zarhpini pumh si. Kolomai Lai chat nih biapi bik kan chiahmi zei si? Zarhpini pumh si. Zarhpini pumh ah kan i pum maw? Hi ka chim ding nan thin hung maw hung lo cu ka thei lo ti. Nanmah bu le ICBC le Zophei le top top 5 CBCUSA member he in thim hna usih law aa pum lo mi minung thong nga leng nan si. Top 5 kan in thim hna cun mu. Minung thong hra nan si lai i thong nga kan i pum lo. Mikhi pumh lo khi zeidah si ti si ahcun Khrihfabu hi cuap cancer rak ngei cang e ti khi khu a ngeihmi khi a zawtnak rak si lo cu a symptom tu rak si. A cuap cancer a ngeih cang caah khan a hnapti hna rak tawhmi khi si cu. Pum lo te hna nan theih ko hei tuak law chungkhar zeitlawng dah kan keh kuai lai Khrihfabu. Ko. Hika zong hin nan um sual si cun ka ngaithiam u mu chungkhar te hna. Kan duh na lawng kan kek kuai thluahmah ko. Kan hawipa nan ma Indiana holh let cu a min cu ka chim lai lo hi cu live he zei he se ko ṭha lo. Khoika dah holh a leh tiah cun zuri pawl damternak sizung ah ka let te nanmah Indiana hin maw a ka timi cu anu piang thar cang cu ah sia thong Laimi hi kan ruahnak nakin kan rak rawk deuh ee. Zuphiatnak sizung i a rami hi pa nakin nutung an tam deuh. An tam deuh i fa ngeimi an si maw ti ahcun fano tete kum riat tang pathum pali ngeimi lawng te an si. Thlarau mit in khai zoh tikah hin an fale hmailei ka zoh tikah thli tein ka ṭap tawn ee. Zo la. Tu hi Indiana tuah kan ṭih ngai cangmi zei si. Mi tam nawn i ton si hi. Zo lo mei. Ruah lo pi ah phop ti fawi te cang. Kan inn chungkhar khar ah kan mino hna kut ah hi tam tuk cang. Kan mah le Laimi le Laimi tu ni kum ah nan theih ko cu pathum an i that. An i kap si ko lo mei. Hi pawl hi Vei lo khi si cu sign and symptom si. Kan Khrihfabu a dam lo ti a langhtertu cumpi tlangrai dok si cu. Hnap duk te hna si. Mah ca cun hipi hi kan theih ko mi kha khensan a zaw ti kan theih ko mi pi kha kimu kan ronh lo si si ahcun kimu ronh lo dingin um ko seh te kan kut kan thlir peng cu zeitin zeitin kan thi ko lai cu le nau hna. Cucaah cun member tam zong hna ngam ding si lo. Bawipa nih a kan fialmi rian kan ṭuan taktak ṭung lo ahcun member tampi va si zong khi vawlei lei ahcun hmai hngar ding si nain thlarau lei ahcun hmai hngal tuk ding zeitin a si lem lo. Kei ka phan deuh mi cu kan mah hna khi zathum hrawng kan si lio he kan i thei ngai he. Ati kei lebang cu ka vak tu kan member hna kan hal ti hna lo. Eh zeitik dah Malen hong kan tlawn ti ding khin kan um chung cu. Member tam deuhdeuh he tlaumi tam deuhdeuh he fawi te ve. Zeitik ah kan tlau lai lo ti cun sangkip ah Khrih zultu ṭha taktak pa le hna kan in nei i nan sang vialte kha thlarau le biatak in a hruai khotu parent taktak thlarau lei nupa taktak kan in ngeih hna tikah khan dakaw CEBC cumpi tlangrai hi a dam lai i a khensa taktak pi kha a dam lai cu. Tu hi group zeizat dan nan thlen kha sa sa thleng sang kha sang 12 hruaitu pahnih cio nan chiah hna te ko pali cio sang khat ah inn zeizat an si tam bak te an ti kho la lo cu zat zat cu pa hu nan ti kho ma Har deuh lai ti. Nan nih sang pazat dan nan ngeih ṭuanvo nan la. Pathum nih inn zeizat dah ṭuanvo nan la. Nan sang cu inn zeizat nan si. Zion sang cu 30. Pa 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 hu he a inn hmanh thei tuk lo hi mu. Fawi bak lo he. A 50 hna si kho lo si thong. Keimah rian cu si lo nain discipleship si ca khan hei tel ko ning law. A tam bik in ruk cung cu zoh hlah seh an ti leader pakhat nih khin mu. A cu cu a cu nan tam tuk zong ah inn inn thong khat nan si zong zia inn ruk zoh ding minung za thum zong nan hruai ko lo le ti kha si ko lo mei. Makha inn zakua hruai kho ding mi hruaitu 300 zultu ṭha taktak hei chuahter kha pastor te kan rian si. Mei sangkip kha thlarau le biatak i a hruaiter kho taktak tu sang ṭhen cu fawi te cu kei le bang nih cun nan min ka pe law ka ruahnak min thlei thum cu ngan ṭhen khawh dih hna lai. Makha sang ṭhen khan thlarau lei nan va dam lai tinak si lo cu. Zeitik ah dah nan nam lai? Kha thlen ṭhenmi sang kha thlarau le biatak in a hruai khotu taktak paṭha hna zultu taktak kan in ser khawh tik hna khan kaw nan va hruai taktak ti khan nan dam lai cu so lo mei. Sang ṭhen cu fawi ngai ko. Ka chim ṭheumi cu kan bu pakhat ah kan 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 pastor pa le kan secretary pa kha bia an rak i al cu. Nangmah pastor pawl hi caan thiah nan ka bawm bak lo. Hi zong le hi zat le ti dah ka theih cawk hna lai rian ṭuan pah si ka bawm u ti. Pastor pa nih a secretary hi caan thiah luklang na tuah lo zei na tuah lai. An hmaan veve cu an i si ciammam cu meeting zong halo ti lo. Ka ruat ah cu caan thiah kong bak ahcun ma si kong ha thli te hoi hna in an i rem lo nak um hnga ma te khua ka ruat. Lungthiang tein khan a hihi nan i bia nan i almi hi caan thiah kong bak ah ma si ko ka ti hna cu aw si aw si ko ti si. Si cun sia thawng nih thiah seh tiah van chat to ka ti hna. Kan bu cu an lungthiang ngai cu an chah cu. Khua ka ruat. Okay. Hramthok thlacam Khrihfa upa ka thiah hna lai. Thawhlawm thlacam mino upa, zapi thlacam nubu upa. Nu hin an tui deuh ca khan zapi kan phawt hna. Phungchim cu pastor pathum a hleh cia an si ko lai. Thluachuah pek cu senior pakhat lawng kan nei. Okay, a fiang tuk. Mah te Khrihfa upa 12 an si. Kum khat ah hin zarh 50 le zarh thum lawng cu. Ko mei. 12 kha Excel in ka van chiah. Kan nih cu computer thiam cun theih ko khi control command C kan van hmeh, command V kan van hmeh ṭhan ahcun 12 kha van tlan lengmang ko cu. Vei thum van hmeh te bak khi si. Caan tlai thiah hi mu. Vei thum hmeh bak. Mah di cun thawhlawm ca thlacam thiah kha vei thum si ṭhan. Zapi ca thlacam thiah kha vei thum si hoi. Vei kua mu dihlak ah. Phungchim kha pathum lawng kan si caah khan vei hra si. Thluachuah pektu cu thiah zong hau lo, senior pakhat lawng kan ngeih caah khan ka van thiah dih. Solo paoh kha mino nih nanmah tein i thiah u tiah ka ṭial. Bia an van al mi an thinhun a dam hlan ah khan kum khat ca caan ka thiah huar ko. Biaruahnak kha ka van thlai kha tu kum chung caan hman ding. Khrihfabu hi caan thiah kong luklak hrawnghrang le sang ṭhen hrawnghrang le akhin buai ding rak si loin sang ah a ummi zumtu vialte a ṭhihruai khotu taktak nu ṭha pa ṭha sersiamnak tu ah khin rak buai deuh kan hau le nau hna. Ko lo mei? Atu cu tuan deuh ka bia kha kan chuak cu surgeon ṭha tein a cawng i operation a tuah bal lo bak mi kha dawkaw operation tuahnak ah kan thlah hna tikah cun hohmanh an i piah ngam lo cu. Si ko lo maw? Ah, an ram min hi ka chim lengmang e tu cu ṭha ti lo. Ka pian thar hnu e cu mi kong tam tuk chim hi ka duh ve ti lo e. Ram khat cu ka kal le dawkaw Khrihfa upa pa hi aa pum bal lo cu. Hi zultu kong hi ka chimh hna. Eh, sia thong khan na chim la si ko. Hi hi ka zoh hna le ka rian ṭuan hawi hawi pawl hi an tuah bal la lo a ka ti cu. Yam an tuah la lo le ka ti. Eh, kei nai sia thong kai pum lo aw ti cu. Azia nei pum lo ti. Zim he kai pum la kai tham cu thlaruk ti lawng ka zul. Annih cu thlaruk ti lawng an va zul i thlaruk khi vawlei ah an um i makha kum khat caan tuak piak hna cu. Thlaruk ti lawng ka zul le mi zong ka hmuh bal ṭung lo. Cu hong tlun i zarh fatin te vai felter ngang in hna va va thlacam hna ka huam nemmam lo. Ka fale he phak ah kan kal peng. Na chimmi hi ahi hi hi hna pawl an tuah bel lo. Kei le bang hi cu aw a khawm zong ka huam lo, a pum zong kai pum la lo. Jesuh cu Khrihfa upa cu na ṭuan le ka ti. Kan tlawm tuk le an ka thiah ve le kai awk ko hme cu. Ah, kan phuah. Kan phuah. Zian nei phuak ko lo le ka ti. Awk phuak ngaingai cu ṭha la lo ka ti le. Ka hei um peng ko le. Ka chuah lo zong a poi an hei ti lem ve lo. A nuam ngang. Ka duh le hna hei tuak ko law. Thlarau lei ah mi a cawm ding in thimmi Khrihfa upa hna nuam taktak i pumh lo a ngamhmi hna nih a ngamhmi dirhmun i sang upa hna hi chia kan cun zaangfak in ri a va awk lo hmanh kan van dok a ṭhat. Ko lo mei? Vanlawng mawng thiam lo bak i va mawng ti ha khat cu. Right? Cucaah cun kan herh ko mi cu u le nau hna rikuran bia bantukin Khrih biatak kha ṭha tein mi a cawnpiak khomi dirhmun ngei tiang i nu le pa ṭha te kan i tat dingmi hi kan bu damnak ding ca hin a herh ko hi. Cucaah cun zultu kong te hna hi atu bantuk ah hin cu a tlangpi kan chim cu mu. Zeitindah Khrihfabu small group hna kan hruai lai timi training hi ṭha tein training tuah ṭhan hau. Sang upa vialte cu sia thawng an dihlak cu lo an si lai tinak cu 60 hrawng. Oh, 48 hna hi ṭha tein thlaruk chung tal how to lead small group timi khi zeitin in na sang hi ṭha tein nan hruai lai timi training hna hi tuah kan herh ko hi ti zong kha tuah dingah ka van chap duh. Okay. A kan van lan tuah hna lai. E van ka next piak ko lo u le nau hna ka ka ta he anung rua lo e. Okay. Okay. Bible chimmi zultu hna pawl le mi nakin an i dannak quality an neihmi cu Johan 8 31 32 ah Pathian biatak chungah khan an um te lai Bible nih cun maw. Mirang holh nih cun continuous ti. Continuous cu aa peh peng. Pathian bia chung khan an um peng ti khi si. Mah ti an cat bal lo tinak khi si cu sakal mei. Cucaah cun zultu taktak hna cu Pathian bia chungah khan an um peng i Pathian bia aa ciahmi an si. Mah ca cun kan sang upa vialte zong hi nan Khrihfa bantuk mi ka church ahcun a dammi Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding cahan kan sang upa vialte hi Pathian bia aa ciahmi hruaitu an si tiang hon sersiam equip tuah kha a hong biapi ngaingai ko hi. A pahnihnak ah zultu hna nih cun an ngeihmi quality cu pakhat le pakhat hi an i daw bak. I dawt hi har ngai hi dawt hi zei ruang ko dah har hnga ti ka ruat lengmang hi ka hngal kho bak lo. Minung hi kan i rem kho bak lo cu kan zeidah ti hnga. Hai dawt a va thiang tuk ko mi khi kan i zoh bak hi pa cu kan i hngalh bal lo bak mi khi dawh kan i zoh sin hin kan mit au kan i rem lo cu. Hi hi pengtlang mah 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 tlang sakola mui au mit au hi ka zoh ti khan ah bia chim zong ngai si bal la lo ti phun khin kan i zoh chia cu. Zaangfak in amah te hmanh hell ah tlang hnga dingmi mu. Hei dawt tuk dingmi te. Aning a hngal tuk hmanh khin eh ka pa zei tuah awk ti zei ka tuah ti hngal lo a sualnak ngaithiam ko te thla cam piak i hei dawt chih ding kha kan rem tawn lo. Meeting hna hin kan kiu hin kan i su ve bom puak ding hi kan lo tawn. Zultu taktak hna nih an fian tukmi cu aw sunparnak rian hi a ngan tuk i hi nu hi pa hi thawngṭha kan chim lo si ahcun hell ah khin dok a va tlak lai cu. Cucaah cun ṭangṭi ding kan si ko hi, pakhat le pakhat thazaang i pe ding kan si ti. Pakhat le pakhat santlaih lonak i soi lengmang kha si loin santlaihnak tu kha ni cohlang ni daw i pakhat le pakhat tu kha an thiamnak an ṭhawnnak kha ṭhang lakin aa cawisang tawnmi khan si i sunparnak caah santlai lang aa tuah tawnmi an si. Zultu taktak hna cu an nunnak ah priority biapi an chiahmi kha hmaan. Kannih cu biapi kan chiahmi hmaan tawn lo zultu taktak lo pawl cu. Bawipa nih biapi a cheu timi kong cu cawnpiak cu sau lai. Mah thai paruk thum thum ah dai ra kan chimmi ṭha. Sangalo mei? Zeidang thil vialte nakin Pathian nih zeidah tuah seh ti ka duhmi le Pathian pennak tu kha biapi deuh ah chia ko. Thil dang vialte hi cu mah te khin do hei rat ko lai cu ti khi si. Ko lo mei? Mah tikah zultu taktak cu Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah seh ti ka duhmi kha biapi ah an chia bak. An chia taktak ko. Mah dih in cun obey the Lord. Johan 14 15 Khrih Pathian kha a nawl an ngai. Lai holh ah ngaih ti ṭha tuk lo ka ti e ti. Ngaih timi cu chimmi ngaih ti hna ke lo cu. Mirang i obey an timi cu hei tuahpi hei nunpi bak khi si ko si ko lo mei. Ngaih te kan chim ah khin hei tuah ding khi kan lungfiang maw mi hi Lai holh hi. An zulh hei ti si la an tuahpi si lo la an i nunpi ti ṭha hnga ti. Pathian kha an dawt i a chim ning tein an nung ti ṭha bik. Zultu hna cu Pathian nawlbia ning kha an nung bak. Pathian nawlbia tu cu Bible chungah um caah hin Bible rel lo cun nun awk chum ve bak lo ti ko. Kan hnulei leadership zong kan ka chim e. Dr. Sui Tial kan bu kan sawm lio ah kan timi cu thlarau theitlai zeidah an si tiah kan hal le kan thei lo. Khoika dah um ti Bible ah an ti. Thlarau theitlai kong Bible um cu kan theih dih cu zumtu nih cun. Zei Bible dah um ti kan hngal fawn lo. Ani cu Kawl holh in kan cawnpiak ka thlarau theitlai ti cu wit na ti in ti cu. Dr. Sui Tial nih aa thawh i ကျမ်းစာမဖတ်ဘဲနဲ့တော့ဝိညာဉ်အသီးသီးဖို့မပြောနဲ့လက်သီးပဲလာမယ် Bible rel bal lo in cun thlarau theitlai cu zei si kan hngalh lo tikah cun thlarau theitlai tlai ding chim la aw nan kut tum lawng pei tlai ko lai cu ti. Bawipa nawlbia kan ngaih khawh nak hnga ding caah nawlbia zeidah si ti cu hngalh hau cu. Cu nawlbia cu khoika dah um? Amazon warehouse ah kawl len zong hmuh ding si lo khoika dah um? Bible, Bible, Bible bak ah um mi si. Cucaah cun Bible nih zultu pawl he chiah bak hna i anmah le anmah kha Luk 17 pakhat anmah le anmah zong kha ṭha tein ka nunning hi zeidah lawh ti kha an i check anmah le anmah zong kha an i ngaithiam. Caan tampi cun minung he kan tlamtlin lo tikah khin kanmah le kanmah kan rak i ngaihthiam hau. Caan tampi cu kan palh sualnak kha kan i ngaithiam kho ti lo i kanmah kha kanmah kong ah khan biaceihtu kan i chuah i kanmah le kanmah kha kan i that deng cu. Cu lo mei i thah deng ding si lo. Aw mi chambau mi te ka si. Ah ka palh sual. Bawipa ka ngaithiam ti mah le mah lawng kha i ngaihthiam ve ding si. Luke 18 pakhat kan zoh tikah cun zultu hna taktak nih cun thla kha ṭha tein an cam i zeitik hmanh ah thlacam kha an ngol bal lo. Mark pahra 27 kan zoh tikah an fianmi cu aw zeizong thil vialte hi Bawipa he cun a cang kho ko tiah Bawipa chung khan hnangam tein an um. Caan tampi ahcun pastor kan ṭuan zong ah hin hnangam har ngai tawn cu. CEBC pastor ṭuan hrim hi cu kei cu ṭuan ning law kaa hngilh men lai lo ka ti. Hi thong thum le zanga thlarau bak ka kut cungah van um ko timi hi ṭihnung taktak hngilh lo a fawi lai dah te ka ruah ko nan bu pastor ṭuan hi mu. Ei caah Lai lei mithi um si, ka lei mithi zong um khawh si, fapa sual zong ngeih khawh si, meithal in na kap lai ti zong ruah khawh si. Hi thinphan ding in tuak cu nan bu pastor ṭuan hi ṭihnung tak mi si cu. Sihmanhsehlaw pastor kan ṭuan ah kan hna kan ngamter cu cu aw kei hi zeihmanh lo te ka si. Bawipa he cun zei paoh hi si khawh ko caah hin CEBC Khrihfa bupi zong hi Bawipa nih a ka ven ko lai. Kei ka rian te cu ṭuanvo a ka pekmi fel te ṭuan si ko ti nih khin mi hna ngamter cu. Ka mei mah ṭan tuk ahcun tha zong a ba Pathian zong a ṭang kho lo. Sihmanhsehlaw Laimi kan peinak cu Pathian kan rinh tuk i kanmah kan cawl lo. Bawipa nih hin zultu ser ding cu a kan rinh ve bak cu. Cucaah cun zultu sining biatak chung an i phum, pakhat le pakhat an i daw, an nunnak ah Pathian pennak kha biapi an chia, Pathian nawlbia kha an i nunpi bak, anmah le anmah ṭha tein an i zoh i an i ngaithiam, thla an cam zungzal i Pathian he cun zeizong vialte si kho ko timi nun kha za a za an zumh. Mino camp kan kainak ah zumhnak kong an kan cawnpiak cu. Zumhnak trust timi bochannak kong kan cawnpiak i mino pakhat pa kha ka han hei dirter i na mit chin ti si. A hawile pawl kha ti bak han kut an zamter hna i tlu ti si ko. Mit an chit ter ti bak han tlukter ko. Hei tuak ulaw a hawile nih kan hleng citcet hna selaw a lu kuai cikcek ding khi si. Mah tik cu a hmu lo nain khan a hawile pawl kha a kut tip bak khin an i sih i mitchit mupi kha tlu ngam ko. Zeicahdah a tluk ngam? A hawile pawl nih khan an ka deuh lai lo ti theih bak. Mah tikah khan lungchung te rem sesai lomi hna kha an dirter usula a tlu ngam lai maw? A tlu ngam lai ai hi pa hi cu kan hnu lei bia kan i al i a ka deuh taktak lai ti zum lo foi ti cu. Pathian sin ah hin a kan deuh lai lo caah hin tluk ngam tiang hngatchan ngam kha biapi tuk u le nau hna. Tluk ngam. Cucaah Bawipa he cun zeizong te hi si kho taktak ko. Si kho taktak ko. Cuticun zumtu taktak hna cu an nung. Kan nih Laimi cu kan thinphan mi hi a tam tuk i a hei si ti hnga lo dingmi zong kan phan cu. Kan nubu pawl 2009 hrawng an sining an thang ka chiat tawnmi hna cu voikhat cu rian a har tuk i 2009 phan mi nan kut thlir cu phan cangmi rian har taktak cu kha lio khu cu si ko lo mei bawngbi le angki phaih pil hnawh zong hmuh si bak lo rian hi ei ti hmanh kawl len zong a um lo voikhat cu Honda ah mi um ti khan thanh ne mah cun nutung rian ngei lomi vialte cu ka lak hna i venrang pin ka mongh hna an ṭhu rang tatang ka mongh i an aw cu bia kha an ruah lengmang ko an aw te cu kan thlam te kan khai theih mah rian hi cu siat thawng kan kawlpi mi hi mi hire lomi company si hna kho mi an lay off ṭhan lengmang an ti hi hna an hei kan lay off sual si ahcun khoika dah rian kan kawl te hnga ti kong khen cheih ruar ah cun ka ah ya nu le hna zei kong dah nan i ceih ka ti ai siat thong zei pi cu kan ceih lo cu hi atu na kan kalpi na Hyundai hi cu mi hire lo mi company si ti hna ko mi lay off hmang mi company si an ti kha kan theih do ko an hei kan lay off te tikah khin khoika dah rian kan va kawl te hnga ti kong khi kan lungre thei kan ceih ko cu ti atu rian kan va sokmi ah hin nan ngah cang maw ka ti hna i ngah rih hlah e hei tuak law ma cu a piangthar mi lai nutung pawl cu dakaw an ngah rih lomi rian nih hei phuak te i rian hei kawl ṭhan te hnga i hei hmuh lo ding kong khi don thinphang cu a hlat khawh ning her bak cu si ko lo ma a bawipa nih kan cawm ko lai vawlei hin thi lo in bawipa nih kan chiah ko lai rian hi cu bawipa nih khan kho te khan te ko lai ti hnangam te hei um ko ding mi kha rian kawl mi hei hmuh rih lo mi hei phuak te va kawl ṭhan te hmuh te lo ding mi kha an thin a phang thlong thlon in a ceih ko cu ta sanu le nau hna bawipa nih zeizong vialte tuah khawh ko ka zawn van kir sula zum zultu taktak sining cu hiti hin an si ti kha ka van chim lai ah kan catlap te kong ah han kan kal lai maw thaizing nan chuah ti lo sual ah Mi hi hi IMB nih an chuahmi si. Kha te khan i tlaih u law. Tihin tuah a si. Who is your one te an ti. Ka le kam te he zoh law he nan hmu ko lo mei. Who is your one timi te hin catlang rin te um lai. Nan hmu maw? Ha ngei lomi nan kut thlir to he kan pek hna lai. Okay. A zia nan tam ngai tong. San ka tlai lo mah te lawng kan put khawh hna i. Okay. Mah kha who is your one timi te kha um lai. A tampi ka nei. I lak ko. Hnawm pung tu cu phakter bak lo ding si kha. Ka cawk bak mi dong kan ṭhen hna hi phundang ruat hlah. Nan bu hi zultu nan ser ding ka duh tuk caah khan kan ṭhen bak hna. Okay. Nan hmu ko lo mei? Who is your one timi te kha? Mah tang te khan catlang rin mi te um kha te ko. Catlang tang te khan name ti um te. Mah kha ti lei khan van tlai u law. Who is your one timi tang khan Bible catlang te nan hmuh lai day one ni khatnak, ni hnihnak, si ko lo mei? Ni thumnak, ni 30 tiang nan hmuh lai. Mah kha ni khatnak ah khan Johan a ngan 14 paruk rel ding si. Ni hnihnak ah khan Ezekiel 11 19 20 rel ding si. Fiang te, ni 30 chung rel ding si. Mah kha kha zeitin dah an tuah ti si cu atu atu bak ah kan van tuah colh lai mah kha. Tu bak khan kan tuah colh lai maw? Tahchunhnak ah nanmah bu member in tuah ruat hmasa ko seh. Nan bu ah hin a anih hi cu nanmah chungkhar zong si ko lai maw? Anih hi cu thlacam biak bak a hau ko tiah ka ruah tiah nan timi kha pakhat cio in thim u. Ballpen nan i ken maw? Mi cu hmuhsak hna hlah u maw? Nanmah te lawng kha thei ko. Mah kha atu kha ruat u law thlacam bu tein ah anih khi cu minung tampi zong hau lo pakhat te khi si ko. Ah anih khi cu thlacam piak herh ko tiah ka ruah ko tiah na timi kha an min na ṭial lai. Ṭialnak zawn te khan nan ruat kho maw thlacam piak ding mi? Van ruat cio tuah minute 2 in caan kan pek hna lai. Okay, kan ṭial hna lai. Ṭial taktak u maw? Kan lung chungah kan i chiah ko lai hi ti phun mom lai cu nan philh lai ka theih ko cu. Mi pakhat khat mi hmuh mi hmuhter lo te zong an ṭial ko. Nan ṭial dih maw? Ka van in hngah deuh rih ko hna lai, ṭial dih lo rih mi nan um rih. Sia thawng mi ca thlacam kong hrim hi ka ruat bal lo tiah timi nan um tu ahcun a ti awk bak khi ṭha lo tiah. A he thlarau tlau zong ka hmuh bal ṭung hna lo hme. Kanmah cio hme an lawh ko he ti phun nan um tu cun thei hlah. Okay, kan ṭial maw? Makha na ṭialmi pa ca kha zan 30 thla na cam lai. Tuzan na thok lai maw? Tuzan na ih lai ah khan day one timi te kha Johan 14 paruk kha Bible van kau to zei si Johan 14 paruk cu Jesuh nih cun lam le biatak le a si rua lo ee a rel ngam lomi an tam tuk ee thawng pa hngak ta ko hna usih. Johan 14 paruk kan hmu maw? Rel tuah usih law. Jesuh nih keimah lawng he lam le biatak le nunnak ka si ti. Ko lo mei? Keimah dah lo in ahohmanh pa sin phan kho lai lo ti. Kha a min na ṭial mi khi mi nu mi pa khi na mitthlam ah suai hmanh. Jesuh lo cun hell tla ding bak si. Si ko lo mei? Cucaah cun kha Bible kha na ih lai ah vei thum, vei li, vei nga hrawng na va rel lai i ṭha tein meditate an ti na ruat lai i thla na campiak mi pa kong kha mi nu kong kha na ruah chih lai i Bawipa hi nu hi pa hi nangmah an theih khawh nakhnga ding caah thla ka cam te thla nan campiak lai. Fiang maw? A thaizing zan na ih lai te khan an in hnihnak Bible cang kha na rel lai na campiak ṭhan lai. An in hnihnak Bible cang zei si? Ezekiel 11 19 20. Ezekiel kau hi cu har pah lai van kau chun tuah law kan test reng tuah lai. GPS hna hau maw ti hna kan van zoh lai maw? Habakuk kau hrim cu ci phe saumi kan tam tuk cu. Kan bu pakhat pa pum bal lomi um ko. Sia thong kei cu Bible kau na kan fial ah hin aw Genesis le Biathlam ka uar bik ko ti. Nanmah bu zong he zei ngai si dawh nan si ve hlei lo he Genesis hrawnghrang Biathlam hrawnghrang uarmi tam dawh nan si ve ko hi mu. Ezekiel 11 19 le 20 Ontario hoi hing hak to hna ko dola i do to mi an hmu kho rih lo ti nan theih ko mi nan rel cu mi hmual phoh do si cu cahruk cahrek cahruk shrek ti thong nan theih rih cun dai ten nan um lai cu. Khruk khrek khruk khrek ti than rih ahcun cun cheukhat cu a hmu na lo in hmu bantuk ten sama aa din nan um lai cu tu hi. I din hlah hoi ko lo nan hmuh tiang ka ding hngah ko hna lai. Nan hmuh lo tuk ahcun Bible cauk a hmai lei i Ezekiel tinak ah khan a page number kha va zoh ulaw lungthiang tein kau ko. I nautat ding si lo cu hmuh lo nak in hmuh ṭha deuh. Nan hmu maw Ezekiel 11 cu? 19 20 cu kan rel tuah hna lai. Ok, ruat hmanh u tihin. Hika zawn nih a min na ṭialmi nu, a min na ṭialmi pa kha Bawipa nih thinlung thar, a nemmi thinlung thar a pek khawhmi si. Ko lo mei? Mah ca cun Bawipa hi pa hi thinlung thar, ruahnak thar pe ko tiah a zan hnihnak ah kan thlan nan campiak lai. Ok, kanmah le kan ṭial ciomi kha ni 30 chung ṭha tein thla kan campiak hna lai maw? Ko lo mei? Piat hlah u maw? A cu ih lai te minung pakhat ca thlacam zong piat rih ahhin cun si kho ti lai lo he. Cam taktak hna u sih, right? Mah kha kan campiak hnga dingmi kha campiak ding nan ṭialmi hi thaizing cawnpiaknak ngai ding ah rak sawm chun tuah u. Thaizing cawnpiaknak maw? Mah kha a duh lo sual si ahcun kiptu pumh ding ah rak sawm u. Si ko lo mei? Zarh fatin tein ni 30 chung kha nan ṭialmi hna kong he zeitluk nan theih cu ka thei lo e. Hei siseh law ti ka duhmi cu thin si. Na chawnh lai ah thla kan campiak lai ni 30 chung te ṭha tein chim hna u. Ko lo mei? Phone number ṭha tein lau law mah cu mah cu ka si tu tu thla chung he nangmah ca thla kan campiak lai tiah ka ruah. Ni 30 chung ṭha tein thla kan campiak lai timi kha chim hna u law a thaizing khan kha zahan cu mah Bible hi ka rel i nangmah ca thla kan campiak timi kha ni 30 chung kan ṭhek hna lai. Nan duh ko lo maw? Ṭhek pakhat kuat cu foi tuk ko cu. De. Zahan thla kan campiak keimah bantuk khan copy paste tuah lengmang ko. Thla kan campiak cu aa khat peng ko cu. De. Alright, kan i lawm tuk. Kan dir hna lai, thla kan cam hna lai maw? Okay, kan i lawm tuk. Kan caan zong hong luan ngai nain Pathian bia kha chimtu zong nih kan fiang thlu lo, ngaitu zong kan fian thlu lo caah khan Pathian rianṭuannak kan herh. Cun cawnpiaknak hi kan tuah ngai te, si ko lo mei? Kan tuah ngai te i kan ruah ning bantukin khan sullam a ngei tawn lo. Mah caah cun discipleship kong he ṭhatnak cu minung thong tampi kainak in khan mi tlawmte kai hi ṭha deuh an ti. Mah ca cun kei hi a tampi nan kainak in a tlawmte nan kai nan tuah ah khan ka lawm deuh. Si ko lo mei? Cun discipleship cu zapi te nih va pemh thlu ding zong khi a si lo kha ka fiang. Sihmanhsehlaw tuzan hi tampi kan hong chuah ca hin ka lawm ngai. Ca cun hi Khrih zultu sining hi ruat u law biatak chung an nung si ko lo maw? Pakhat le pakhat an i daw. An nunnak khan Pathian pennak biapi in chia bak i Pathian nawl an ngai bak, an i nunpi bak. Anmah le anmah zong zeidah ka lawh ti kha an i check peng i an palhnak zong an i ngaithiam. Thla an cam zungzal i zeizong vialte hi Bawipa he cun si kho ko tiah hnangam tein an nung. Bawipa nih zultu ser ding caah hin Bawipa nih a kan auhmi kan si. Cucaah cun vawlei kan nun caan hi tawite lawng khi si ko lai. Cumpi tlangrai kan thi te ko lai. Thih hnawh phu nun hnawh phu rian cu hell zungzal a tlang hnga dingmi pa chanhchuahnak ding ca i caan kan pek ve kha si. Hi thawngṭha kanmah thawngṭha zong si lo. Bawipa nih a tuah ciami te kha kan hei chimh hna te khi si ko. Porhlawt pi awk hmanh kan nei lo. Bawipa nih chim kho dingmi nunnak kan pek tu hi caan sunglawi si. Cacun Bawipa nunnak na ka zuah rih caah kaa lawm tuk. A luan ciami ka nun chung vialte hi nangmah thlarau tlaumi hna sinah kal in na biatak hi ka chim taktak bal lo Bawipa ka ngaithiam ko. Cucaah cun Khrih zultu mi tampi si lo zongah atu hi thlacam hi pa hi thla kan campiak dingmi pa hi tu thla chungah Khrih zultu ṭha a si khawh nakhnga ding caah thla ka campiak lai, ka komh lai, ka chawnh lai. Bawipa a nun aa thlen khawh nak ding caah hong ka bawm ko tiah thla kan cam hna lai. Seh, thla cam hna usih. Pa Pathian kan i lawm tuk. Tuzaan hi caan sunglawi si. Bawipa nangmah nih na kan dawt i mi tampi na hon kan pumh caah na min kan in thangṭhat. Bawipa nangmah nih tuzaan i kan i ruahmi zong hi thluachuah ṭhan ko. Vawlei ah na kan ser tikah hin mah ca lawngah nung lengmang loin nangmah ca nung dingin na kan ser i na sunpar na lianhngannak kha lei le van ah Bawipa langhter ding caah Bawipa na kan sermi kan si. Bawipa kanmah zawn hi kan i ruat deuh tawn. Bawipa nangmah caah sermi kan si nain vawlei kong ah kan buai deuh tawn. Bawipa kan sualnak kan ngaithiam ko. Bawipa hika hin Lai miphun zong thluachuah na kan pek i CEBC bantuk Khrihfabu nganpi zong na kan serpiak caan min kan in thangṭhat. Bawipa thazaang ṭhawng taktak na kan pek ca zong kan i lawm fawn. Tuzan zong hi Khrihfabu le a chungtel caah thla kan cam. Vawlei cungah thawngṭha thei lo in thimi tampi zan fatin te an um. Bawipa rian ṭuan awk a tam tuk nain ṭuantu cu tlawmte lawng an si. CEBC Khrihfabu chung zongah Bawipa minung 3500 thlarau hi nifatin te hi Satan he aa pai cuahmah ko. Hi chanchuahnak rian ṭuan ding ah hin rian ṭuan awk a tam tuk nain Bawipa a ṭuan taktakmi mi tlawmte lawng an si. Bawipa tuzan hi hmun a rami vialte hi zultu a sertu zultu ṭha kan siter ko. Kan nunchan hi zultu ser zultu ser si zong kha kan fianter ko. Hi Khrihfabu na dirh chan zong hi hi biakinn chungah nuam taktak in i pumh tiang lawng kha si loin thlarau a tlaumi hna chanchuahnak rianṭuan dingah hi biakinn leng ah chuak in Bawipa zultu sersiam dingah kawhmi Khrihfabu si kan fianter ṭhan law. Hruaitu vialte zong nih zultu ser kha number one ah kan chiah i member vialte zong nih thlarau tlaumi chanchuahnak rianṭuan kha biapi bik ah kan chiah i hi Khrihfabu le a chungtel vialte hi Bawipa thlarau a tlaumi chanchuahnak ah santlaimi Khrihfabu kan ah kan can khawh nakhnga na bia kan theihmi a thluachuah ko. Bawipa chanchuah awk thlarau an tam tuk. A ai a hrammi thlarau kan Khrihfabu an tam tuk. Vawlei cungah an tam tuk. Bawipa hi rian ṭuantu an tlawm tuk. Tuzan hi hmun a rami vialte hi Bawipa tuzan ah thlacam piak ding kan thimmi minung cio ca zongah a takin thlacam kho i Bawipa a pehtlai kho i zultu ṭha nih chuah khawh nakhnga ding tiang nun a hrawm khotu zong kan siter ko. Tuzan caan tiang lam na kan hruai ca kan lawm. Thaizing zong kan nunnak na kut thiang chung kan in pek ṭhan. Bawipa kan herhmi thlarau biatak he nangmah nih chimtu ngaitu kan sinah phuang ṭhan law thaizing zongah Bawipa mit tampi Bawipa CEBC member vialte lawng hmanh si loin Indiana ummi Laimi hawi hna zong hi biatak i hrawmnak hmun ah tampi an chuah khawh nakhnga zong thla kan cam. Chuah duhnak thlarau pe ko hna. Nunnak tawite lawng si hngalhter ṭhan hna. An herhmi taktak hi biatak a si zong hngalhter ṭhan hna. Nun man ngei taktak in ser an si zong hngalhter ṭhan law Bawipa. Inn ah a um komi vialte, rat awkah a thei lomi vialte, biapi ah a ruat lem lomi zumtu vialte, thaizing ah biakinn khat taktak in an rat khawh nakhnga thla kan cam. Bawipa nangmah nih hon hruai ko hna. Tuzan zong tlamtling tein na kan limter caah kan i lawm. Sunparnak cu nangmah ta si ko seh. Kan nun vialte kan in chanh ṭhan. Pumpak cio kan nunnak caan tawite zeitik ah a dih lai kan hngalh lomi te hi na pennak caah zultu tampi chuah khawh nakhnga ding caah hriam ṭha bantuk kan hmang ko tiin Jesuh min sin thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Thaizing kan i tong ṭhan te hna lai.